بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха Ӏакъидатан академи дешарера шолгӀачу жайни тӀера 28-гӀа дарс ду вай. Вай севцчера кхидӀа Ӏакъидат, иза ийман ялх бух аьлча вайн девзаш долу ялх хӀума ду элира вай. Цу хӀоранна юкъадогӀуш, довза дезаш дуккха хӀума ду, делахь церах коьрта дерг доцца хьахош яздина ду хӀара жайна. Ткъа дахана дарсашкахь вай чекхделира цу ялх декъах диъ дакъа, тӀаьххьара дарсехь пхоьалгӀа дакъа долийра вай. Иза къемат дийнах тешар. Цу юкъахь кху жайнахь кхо билгалдаккха леринарг коьрта ялх хӀума дара, церах хьалхара дерг къемат ден яккхий билгалонаш аьлла дийца долийра вай. Цу билгалонашах хьалхара кхузахь хьахийна йолу билгало, иза ад-Даджджалу, Даджджал валар. Къематден билгалонаш вай билгал ма-даккхара, яккхий билгалонаш, кегий билгалонаш аьлла екъалуш ю. Ткъа кегий билгалонаш церах хилла чекхъевлла билгалонаш ю, церах хуьлуш юх-юха лаьтташ йолу билгалонаш ю, церах яккхий билгалонаш юьллучу юьххьехь бен, цу бертахь бен гучуевр йоцуш йолу билгалонаш ю, яккхийнаш гучуевллачул тӀаьхьа гучуйовла езаш ерш ю цу кегий билгалонашех. Кху хьокъехь цхьацца кхетам хуьлу цхьаволчунна, и кегий билгалонаш ерриге а гучуевллачул тӀаьхьа бен юьллур йолуш яц моьттуш и яккхий билгалонаш. Иза нийса дац. Яккхий билгалонаш, кегий билгалонаш ерриге а гучуевлла хила езаш яц яккхий билгалонаш дӀаюьллучу хенахь. Мелхо яккхий билгалонаш гучуйовларца цаьрца хоттаделла цу бертахь даханчу дарсехь вай билгал ма-даккхара хила езаш йолу кегий билгалонаш ю, мелхо яккхийнаш гучуевллачул тӀаьхьа гучуевр йолуш йолу кегий ерш а ю. Цундела и кегий ерш чекхйовларх доьзна дац яккхий билгалонаш дӀаюьллур. ТӀаккха хӀокху хьалхара йолу билгало Даджджал вар, цуьнах дерг, цуьнан бух хӀоттош, кху тӀедогӀуш даьхьира вай дахана долу дарс, иза кхунах хоттаделларг Махьди гучувалар дара-кх. ТӀаккха и Махьди гучуваьлча, вай дийцина долу дахана дарсехь, румхошца бусулбачара мостагӀа кхера а, вукхера а, бусулбачера а, цу румхой кхера юкъара волчу мостагӀах лета уьш, цу тӀехь толам боккху, Махьди хӀинца гучувалаза йолу хан ю иза. ТӀаккха оцу румхоша цул тӀаьхьа ямартло йой, цу тӀамера хӀорш хьан бевллачул тӀаьхьа цара шайн жӀар ойбий, кхо толам баьккхи олий, бусулбачо оьгӀазвуьйтий церан жӀар кагйой, кхарна юкъара барт бухий, юханехьа хӀокхахь тӀом гӀотту. Оцу тӀамехь юханехьа и гӀаьттина болу тӀом кху румхошний, бусулбачарний юкъахь гӀатта безаш берг бара иза. Ткъа цу тӀамехь бусулба нах тоьла. Бусулба нах тола а туьйлий, бусулба нах Къустантиния цига дӀагулло, иза хӀинца вайн Стамбул аьлча йовзуш йолу меттиг ю Турцера. Цу Къустантинияти дӀагулло бусулбанаша, цигара дӀа Итали агӀора дӀа эскар кечдеш, оцу румхошна дӀа юкъа чубоьлхуш. И цу Италехь, Итали схьайоккхий, цигахь бусулбанаш бохкуш болуш, цигахь хӀинца кхаьрца Махьди волуш, вай даханчу дарсехь билгал ма-даккхара, хӀара дуьххьара румхой бусулбанаш тоьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хьан гучуволуш вара Махьди. ХӀинца хӀорш оцу Къустантиниятехь, хӀинцалера Стамбулехь, дӀагулбелча, кхаьрца хӀинца Махьди ву. Уьш цигара дӀа Итали агӀора дӀадехьабовла, тӀаккха Итали схьаяьккхина бохкуш болуш кхидӀа а тӀемашка, тӀемашца кхидӀа а уьш дӀагӀоьртуш болуш, шайтӀано мохь туху-кх. ШайтӀано мохь туху, цуьнан мохь хеза адаманна я бусулба нахана, Даджджал гучуваьлла шуна догахь олий. И хабар хезий Махьдис, тӀаккха шен эскар юкъара 10 кечво, и хабар бакъ ду дац хьажа вахийта. ХӀинца хӀорш Европехула хьан чу баьхкина Италияхь, кхидӀа дӀагӀоьртуш, бохкуш болуша, Махди хьан гучуваьлла шуна догӀуш шу цӀахь Ӏарбойн латтанаш тӀехь олий, хӀинца юха цу Ӏарбойн латтанаш тӀе и бакъ ду дац и хабар хьажа, 10 берий вогӀуьйту Махдис кечвой. И хабар бакъ ду дац хьажа олий. Аца юьххьехьама бакъ ца хуьлу иза, и мохь шайтӀано тухучу хенахьа Даджал гучуваьлла ца хуьлу, делахьа цул тӀаьхьа гучуволу-кх иза. Цул тӀаьхьа гучуволу Даджал. Ткъа хӀара вогӀуьйтуш волу 10 берий хьокъехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Валлахи, церан цӀераш ма хаьа шена, церан дай цӀераш ма хаьа шена, церан говраний бесанаш ма хаьа шена, уьш цу дийнахьа уггар тоьлла болчу берех хир ма бу уьш цу дийнахь». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта тоьшалла до цу дийнахь Махдис вогӀуьйтур волу цу 10 беричун. ТӀаккха иштта хьан Даджал хьан гучуволий, и доккха питана дӀадолало. Ткъа Даджал иза чӀогӀа ирча питана ду, иза чӀогӀа доккха питана ду. Цу питанаха чекхвала чӀогӀа хала хир долуш, цу питанаха массо а пайхамар кхер волуш, массо а пайхамаро шен къаьмнашка дийцина долуш и питана ларлолаш и Даджал валахь бохуш. Хууш дацара хӀинццалца и муьлхачу умматехь вер ву. Хууш дерг цхьаъ дара, и Даджал вала везаш вуй, и шеко йоцург дара. Амма цхьана а пайхамарна хууш дацара, и хьенан умматехь аравер ву, иза цхьаннена хууш дацара. Цундела хӀора пайхамаро, хӀора пайхамаро, ойла йиш, 1134 эзар аьлла дийцира-кх вай пайхамар. Цу хӀора пайхамаро, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь ма-дийццара: «Ва ма мин набиййин илла къад анзараху къавмаху». Цхьа а пайхамар ва ма вац, шен къаме цунах ларлолаш бохуш дийцина а бен. ХӀора пайхамар ву шен къоме вийцина ву иза, ларлолаш и Даджал валахь бохуш. Иза чӀогӀа питана ду шуна, иза цо дийр долуш долу питана чӀогӀа доккха ду шуна, цунах ларлолаш бохуш. ХӀора пайхамаро вийцина вара и шен къаьмнашка. ТӀаккха вай пайхамаро и вайна вуьйцучу хенахь бохар, вай пайхамар, вай дехьа ма-дийццара, пайхамарш буьйцучехь вайна ма-дарра, вай пайхамарал тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин пайхамар хила йиш йоцуш чекх ма даьлла. Ткъа цхьана умматехь ван везаш ву иза шеко йоцуш, иза массо а пайхамарна хууш ду. Делахь и шен умматан, шен къоман и вогӀур ву вац, царна и гучувер ву вац ца хууша, хӀора пайхамар ву и шен къоман гучувалахь бохуш, дуьйцуш, цунах ларлолаш, цунна тӀехь ма хӀитталаш бохуш. Иштта хӀора пайхамаро кхерам тийсина стаг вара иза, аццул доккха питана шеца долуш волу стаг вара иза. Ткъа хӀинца вай пайхамар вуьйцучу хенахь хьал кхечу кепара ду. ХӀунда аьлча, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара пайхамар ву, кхин цул тӀаьхьа пайхамар хир воцуш. Ткъа шеко йоцуша цхьана пайхамарийн умматехь Даджал аравала везаш ву. ТӀаккха пайхамарна хууш ду, дӀа мел бахана пайхамарша и цу Даджалах ларлолаш бохуш шен къаьмнашка цу пайхамарша дийциний, и дӀадахана долу умматашкахьа и араваьлла ваций, и веана ваций, пайхамарна хууш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца тӀаккха шеко йоцург ду иза вай умматехь ван везаш хилар. ХӀара хӀинца шеко йоцург ду. Цул хьалха хилла болу пайхамаршна ван везаш вуй хаьа иза, шен къоман юкъахь и вер ву вац, шен умматан и вер ву вац, иза хууш дацара цхьанна пайхамарна. Цундела и хууш доццушехь, хьанна хаьа валахь иза вай къоман юкъахь, я вай умматехь и валахь бохуш, хӀора пайхамар ву шен къоме вуьйцуш и Даджал, цунах ларлолаш, и доккха питана ду шуна бохуша, иштта схьадогӀуш дара. Ткъа хӀинца вай пайхамарал тӀаьхьа кхин пайхамар хила йиш йолуш ца хиларх терра, хӀинца шеко йоцуш дерг дара и вай умматехь вала везаш вуй. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа вийцара асхьабашка и Даджал. Цу Даджалах дерг нахана билгалдеш. И ша дийна а волуш нагахь араволий и Даджал, гучуволий иза, цуьнца ша къастор ду шуна са ма гатде. Амма ша дӀаваьллачул тӀаьхьа и гучувалахь, тӀаккха хӀора а ша-ша ву шу. ХӀора а ша-ша ву шу ларвала везаш верг, шуна тӀехӀоттачу шу кӀелхьардаккха цхьа а хир вац шуна. ХӀора а ша-ша цуьнан питанаха кӀелхьарвала, ша-ша вуьсур волуш ву шуна, хӀора а ларвала везаш ву шуна бохуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дийцара. Дукха чӀогӀа пайхамар и Даджал вийцина шен асхьабашка, пайхамар цул тӀаьхьа шен хӀусаме вахана цхьа хан яьлча, юха араваьлча, асхьабаш гира цунна гулбелла, къамел деш шайна юкъахь Ӏаш. ТӀеваханчу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хотту асхьабашка: «ХӀун деш ду шу?» — олий. Цара олу: «Иштта ахьа вийцина волчу Даджалах, цунах дерг дуьйцуш Ӏара тхо, амма ахь цунна тамашийна бийци ахь цуьнан болх. Ахь цкъа и цуьнан боьхалла йийци ахь цхьана агӀора, вукху агӀора и цуьнан авторитет эр дуй цунна, иштта и авторитет хьахий ахь, и муха хуьлу, кхеташ бац-кх. Кхеташ бац-кх асхьабаша, муха хуьлу, и оццул боьха стаг хилча, оццул дукха нах тӀаьхьахӀуьттуш, муха хир ву иза?» — олий. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца хьовсалаш, оцу сурт, дика сурт хӀоттадайша цу гӀуллакх. Цу мажлисе охьа а хаий, 1400 шо юха а листи, цу мажлисе охьа хаьа хӀинца. Муха хуьлу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна и Даджал вийцина дукха тӀехь цуьнан кхерамал дийцина, пайхамар чу ваханчул тӀехь цхьа хан яьлла юкъа араваьлча, хӀорш хӀинца и дуьйцуш Ӏаш бу. ХӀинца ала ца тарло, я хета ца тарло, хӀокхара гӀуллакх дукха долчул а дукха тӀех даздина хӀокхара. ТӀаккха дукха цхьа гӀайгӀане бахана хӀорш, сингаттаме хиттий-кх ас хӀорш аьлла, жима церан дог эца дӀадовлийша, иштта доккха хӀума дац, Дала гӀо дийр ду, ва Дала яздинарг бен хир дац аьлла цхьа агӀор дог теда ца деза? Ца деза. Пайхамар ца тедира и хӀокхахь. Пайхамар мелхо а и ша чӀагӀдина дийцинарг кхин а тӀе чӀагӀдира. Пайхамар элира: «И Даджал воцург кхин цхьа а хӀума дуй со шух кхоьруш?» аьлла. Ойла еш, и Даджал бен шу хьокъехь со кхоьруш кхин хӀума дан дуй со аьлла. Цул а чӀогӀа со шу хьокъехь кхоьруш кхин хӀума дац аьлла. ХӀоккхул цара и даздина, и доккха дина доллушехь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин а тӀе доккха дира царна иза. Цул а чӀогӀа кхоьруш ша шу хьокъехь хӀума дан а дац. Иза иштта хьакъ долуш дерг ду иза, чӀогӀа тӀе тидам бахийта, чӀогӀа терго я хьакъ долуш дерг ду иза, аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин а тӀе чӀагӀдира. Ткъа юха цу замангахь, цу пайхамар замангахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Даджал иштта вуьйцуш асхьабашна вовзийтина, цуьнан куцаш дийцина а долуша, жуьгташна юкъахь цхьа доьзалхо дуьнен чу волу, асхьабаш олу пайхамаре: «И доьзал, и ахь вийцина куцаш долуш доьзалхо ву цхьана хьенех доьзалехь жуьгти», олий. И аьлча, хӀинца гӀуллакха пайхамар цуьнан муха само йо, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан муха терго йо, хьовсийша. Пайхамара стаг вохуьйту, валлахь, цуьнан нене хаттахь, цу доьзалхочун нене хаттахь, и дуьнен чу волчу хенахь цо мохь хьаькхирий алий. Хоттий цхьа вогӀу асхьаб, хьаькхира цо мохь, делахь цуьнан мохь хьакхар бутт кхаьчна долу берийн санна дара. Муьлхха а бер дуьнен чу долчу хенахь делхаш долуш мохь хьокхуш дуьнен чу долуш ду. Ткъа и мохь бара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хоьттуш берг. Амма кхуьнан кхин шен кепара хилира и мохь. Бутт кхаьчна долу бер санна хьаькхира цо и мохь олий. Пайхамар аццехь хоттуьйту цуьнга: «И мел хан чохь кийрахь лелийра ахь?» олий. 12 баттахь лелийра. Юха а Ӏадатан бӀоста долуш. И кийрахь лелавар а Ӏадатан бӀоста долуш хилира, цуьнан дуьнен чу волуш мохь хьакхар а Ӏадатан бӀоста долуш хилира. ТӀаккха цуьнан бӀаьрг а бара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь вийцина ма-хиллара, и бӀаьрг а боьхна болуш, эр ду цунах, и камсех терра дӀакъовлабелла, са гуш боцуш, иштта бӀаьрг болуш а дара и бер. Ткъа и доккха хилла, и сиха кхиа долалуш и бер, цуьнан а тидам беш, кхуьнан тӀебахийтина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тидам. ТӀаккха нахана юкъахь а цо цхьа лелош долу хӀуманаш, берашна юкъахь а, бераш царна и ловза ца ловзар, цо лелош долу тамашийна белхаш а, иза шайтӀа ду олуш наха а, цуьнан шайтӀа ду и бер олуш, шайтӀан белхаш ду цу берехь олуш а, иштта нахана юкъахь а иштта девзаш, цхьа тамашийна кхуьуш бер дара иза. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахьа юха а цуьнга хьажа воьдуш волуша, цуьнан гира и ловзуш хиъна Ӏаш и бер. Пайхамар ша шега къамел деш хиъна Ӏаш гира цуьнан и бер. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, меллаша улле таьӀна, цо дуьйцучуьнга ладоьгӀуш Ӏаш. Пайхамар ша вуй ца хоуьйтуша, цо дуьйцучуьнга ладоьгӀуш Ӏаш пайхамар волуша, цу берийн нанна генара гаггина пайхамар, цо шен кӀанте мохь туху: «ХӀай, Сайяд кӀант, пайхамар ву хьуна, Мухьаммад ву хьуна, Абул-Къасим ву хьуна, уллехь верг», олий. Цуьнга вистхила, гӀиллакх хӀоттаде цуьнца бохург санна аьлла шен дагахь олу вукхо, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьшуш дерг и дацара. Пайхамар олу: «Да, виса Ӏад Ӏийна ялара иза, и Ӏад Ӏийнехьа билгалдер ма дара и даджал ву, вац шена», олий. ТӀаккха пайхамар хаттар до цуьнга: «Ша Делан элча ву, шеца ийман дуьллий ахь?» олий. Жима бер ма ду хӀара. Вукхо дуьхьал верзий олу: «Ша ву Делан элча, ахь дуьллий шеца ийман?» Пайхамар юха а до хаттар, юха а дуьхьал иза хаттар до вукхо. Иштта болх цуьнан и жима чохь дуьйна схьадоладелла, и дуьнен чу волчу дуьйна схьадоладелла, гӀуллакх цуьнан чӀогӀа шеконе хуьлу. И даджал ву, вац бохуш долу гӀуллакх чӀогӀа шеконе хуьлу. Иштта кхин цунах дерг цхьа и ву аьлла хадам бина а доцуш, я вац и аьлла хадам бина а доцуш, пайхамара а кхелха, и ву олий цхьаболу асхьабаш хадам бо, цхьаболу асхьабаша: «ХӀан-хӀа, вац иза», олий, иштта цу агӀора туьду иза. Ӏумар-Хаттаба, цуьнан кӀант Ӏабдуллахьа дуй бууш олу, и хьадис дуьйцуш волу Абу Зарра дуй бууш олу, даджалла и ма ву и даджал олий. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийцина волу даджалла и ма ву иза олий. Ткъа кхиболу асхьабаша цу агӀора ца туьду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа важа воккха а хуьлу, кхиа а кхуьу, и воккха хилча, и кхиъча, и даджал ву бохуш долу нехан цуьнан хьокъехь йолу шеконаш уьш дӀайуьйла а ца хуьлу, и гӀуллакх дӀадирзина а ца хуьлу. Цо ша ийман диллина аьлла кеп хуьлу цуьнан лелаш ерг. Цо зуда ялайо, цуьнан тӀаьхье кхуьу, Иштта и белхаш дӀадоьлху. Юха цхьана асхьабаца нисвелча, Макка воьдучу хенахь, цо олуш ша шен вен тӀекховда лаьаш хьоле ваьлла ша олий. ХӀунда, хӀун ду ахь аьлча, иштта нехан хӀинца а шех йолу шеконаш дӀа ца юьллу, бакъ ду олу вукхо, иштта шеконаш йолуш ю аьлла. ТӀаккха муха ю олий кхо ша хотту, хӀунда ю шех и шеконаш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца аьлла, Даджал Мадинат, Макка чу гӀур вац аьлла, ша Мадинатехь Ӏа а Ӏийна, хӀинца Макке чу воьдуш вац ша олу, бакъ ду ахь дуьйцург олу. Юха а хотту цо, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Даджалли тӀаьхье кхуьур яц ца аьлла, аьлла, Мадинатехь шен доьзал бац олу цо, бу олу. Иштта цо и хаттарш хиттийча, вукху асхьабо ойла а йой, цо дуьйцуш дерг бакъ ма ду хӀара олий, тӀетевжа, бакъ ду, вац хьо Даджал олий. Шен иштта дог-ойла ю хьоьца, вац хьо Даджал олий. ТӀаккха аццехь вукхо олу, делахь шена хаа-м хаьа и Даджал мичахь ву, цуьнан да а-м вевза шена, Даджал а-м вевза шена олу вукхо. ТӀаккха оьгӀаз воьду цу асхьабо, цу вочу агӀор вистхуьлу и асхьаб цуьнга юханехьа. Иштта хӀинца шех хӀара тешнарг юханехьа, цуьнан дог-ойла а цхьаьна хуьйцуша, цхьа шеконе хуьлу-кх цу кӀентан белхаш дуй. Иштта шеконе иза Даджал вуй, ваций. Ӏумар Хаттаба Пайхамарега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дийна волчу хенахьа, шега вейта иза олу. Ӏумар Хаттаб дехар до, шега вейта иза, корта баккхийта шега цуьнга олий. Пайхамар, хӀан-хӀа, и нагахь баккъал и Даджал валахь, хьоьга велур вац. Даджал вен везаш хьоьга Ӏийса ву. Амма и пайхамар, и Даджал воцуш далахьа, ахь и вуьйр ву, ткъа вай жуьгташца цхьаьна бина барт, буй барт бухур бу, олий, иштта тӀехболу цуьнан болх, буьйса цуьнан болх цигахьа. ТӀаккха и баккъал Даджал варий вацарий аьлла Ӏелам нахана юкъа къовсамехь, и латта а лаьтташ, яккхий шеконаш хуьлу-кх цуьнан гонахьа. ТӀаккха цхьаболчу Ӏелам наха цхьа юкъара некъаца схьадосту цу гӀуллакхах дерг, иза Даджал вара иза, делахь и воккха Даджал вуй, и ван везаш волу воккха Даджал, и вац иза олий. Кхечара олу цунах, и Даджалан шайтӀа ду иза, и Даджал ву иза, иштта маьӀ-маьӀнехь гучувуьйлуш олий. Делахь цуьнан аравалар, бакъдолу цуьнан аравалар, иза шен хан кхаьчча хир долуш ду олий. Иштта и хӀума лела цу хьокъехь. Юха цу и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, замангахь шеконе хилла долу гӀуллакх дара иза. Юха пайхамар Мадинатехь волуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийна а волуш, цуьнан тӀе Тамимуд-Дари олуш цхьа керста стаг вогӀу-кх, жӀар динехь волуш. Цо пайхамараца ийман дуьллий, пайхамарана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байӀат дой, цуьнга цхьа дийцар дуьйцу пайхамаре. Цо дийцинчу дийцарах тамаш бой пайхамара, кхайкхам бойта нахе схьагулло ала олий. Нах, нахе ламаз доьхкуш ду, ламаз доьхкуш ду олий мохь тухий, нах схьагуллой, ламаз дина бевлча пайхамара, цхьа а шен меттах ма вала, собар де олий, пайхамар дуьйцу нахе. Ша шуна дуьйцуш хиллачуьнца догӀуш дийцар дийци шена хӀокху стага олий. ХӀара Тамимуд-Дари ву жӀар динехь волуш, шена тӀевеана, хӀинца ийман диллина, байӀат дина хӀокхо шена, шен дийцар дийци хӀокхо, ас шуна Делан къинхетамца аьлча, муха хир дара Делан къинхетамца, со шуна, ас и шуна дийцар хьалха нисделла долу дийцар. ХӀинца пайхамар и дийца гӀерташ волуш, цхьамма кхечо хӀокхо хьавеана дийцинехьарий, со и дийца гӀерташ ма вара шуна аьлча, цхьа кхечу агӀор хир дара-кх иза. Пайхамар хьокъехь хир дацара иза, делахь цхьа вуьшта адаман юкъа диллаш. Амма хӀокхахь муха нисделла, пайхамар хӀара нис дийцинчу хенахь вой хӀокхо нис и дийцарах долу шена гинарг дуьйцу-кх. Иштта цунах хазахетий олу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ас шуна нис дийцина долу дийцар, цу дийцарах къамел дохьуш веана хӀара стаг шена тӀе олий. ХӀокхо ийман диллина, байӀат дина, вуьшта аьлча, хӀинца и керста волчу хенахь цуьнан къамел кхин иштта схьаэца пайде ца хилар, амма хӀинца цуьнан къамел схьаэца тешаме долуша, бусулба ву хӀара, хӀара шен бӀаьргашна гина шена тӀехӀоттаделларг дуьйцу кхо олий. ХӀара шен къомах 30 стаг эцна, хӀорш цхьана хӀордкеман тӀехь арабевлла, цхьана хӀорда чохь боьлхуш болуша, хӀорда ловзабаьлла тулгӀенаш шайн хӀордкема ловзадаьккхина, и кхин цунах метта ца догӀуш, цхьана баттахь некъ бина шаьш. Тилладелла цхьана баттахь некъ бина шаьш, и хӀордкема дукха ловзадаьккхина, и тулгӀенаш яккхий йолуша, оцу хӀорда чу дӀа а лечкъина шайн тӀехула хӀордкема дӀа а къевлина, оцу чохь цо дуьгучу агӀор и дӀа а доьдуш, иштта тахана цхьана гӀайрена тӀекхаьчна шаьш. Цу гӀайрена тӀекхаьчча, охьадиссина шаьш, цхьа хӀума го шайна, цуьнан и тӀехьа йирзина ю я хьалха йирзина ю къаьсташ доцуша, дукха иштта мешшах, еха меш йолуш, и кхин хӀун ю ца хууш. Ткъа иза цхьа хьайба ду моьтту кхарна, и хьайба юха диста а хуьлу-кх. И диста а хилча, хӀара хьайба-м диста хуьлуш ма ду, хьо хӀун ю хьо олий, хаттар до кхара цуьнга. Хьо хӀун ю хьо олий? Ша Джассаса ю, олу цо. Кхерах кхарна юкъара цхьанний цӀе а йоккху цо. ХӀорш кхерало, и шайтӀа-м дац техьа иза олий. Иштта цунах ийзалуш бохкуш хӀорш болуш а вукхо олу ша джассаса ю, делахь хӀокху дайра чу гӀойш, хӀокху дайра чохь стаг ву шуьга. Дайра хӀун ю иза, жуьгтий Ӏибадат до меттиг ю-кх вуьшта аьлча, синагога эр ду-кх цунах. Ас чохь шу къамел хаза лууш, шуьца къамел дан лууш, чӀогӀа, шуьца чӀогӀа къамеле вала лууш, вистхила лууш цхьа стаг ву ас чу гӀойш олий. Уьш ас чу боьлху, ас чу бахча, уьш хьан гучу бовлучохь дукха чӀогӀа тохалой иза, дӀавихкина лаьттачера, хецало моьтту шайна, зӀеш царна гӀортий чу ши куьг дӀадихкина а долуша, вихкина лаьтташ стагана тӀе кхочушъеш. И стаг чӀогӀа шайна гиначу адамашна юкъахь чӀогӀа онда зоьртала адам хуьлу иза, тӀаккха шаьш хотту цуьнга, хьо хӀун ю хӀинца олий. Цара цо хотту мелхо, аша дийца шаьш муьлш ду, шаьш шу хӀун деш ду олий. ХӀокхара дуьйцу шаьш иштта хӀордкеман тӀехь арадевлла дара, и тулгӀенаш хӀордкема ловза даьккхина цхьана баттахь, цхьа бутт хан ю тхо тиладелла лелаш, хӀокху даьхкина хӀокху шу гӀайрена тӀекхечи тхо, ткъа арахьа и чоьшах дуьзина и цхьа хьайба гинера тхуна, цо джассаса ю ша, хӀокху чу гӀо, хьо ву тхоьга вистхила лууш аьлла, хьан чу далийна шаьш олий. ТӀаккха цо хаттар до, Байсан олуш йолчу аца бешах лаций дийцийша шайна олий. Байсан олуш йолу бешах дерг дийцийша шена олий, Даджало хаттар до кхаьрга. Цо цара жоп ло, цара олу цуьнга, хӀун хаа лууш ву хьо Байсан бешах, хӀун дара хьуна хаа луург олий. Цо олу: أسألكم عن نخلها هل يثمر. Стом луш юй и беш хӀинца, стом болий цигахь олий. И Байсан олуш йолу беш иза Палестинехь ю, цигахьа стом луш юй и беш хӀинца олий. Цара жоп ло цунна, ю дукха стоьмаш бу цу тӀехь-м, стом луш, дукха стом луш беш ю иза-м олий. Даджало жоп ло царна, царна дуьхьал олу, герга ду-кх цо и стом ца бала олий. Ткъа иза и беш хӀинца стом луш яц. Масех 100 шо ду, цу бешахьа стом боцу, и беш дӀаяьлла. Цул тӀаьхьа юха а хотту цо, дийцийша шена ТӀабария олуш болу аца хинах лаций олий. ХӀун хаа лаьара хьуна цу хинах олий, хотту кхара дуьхьал. Цо олу, хи долуш дуй цу чохь олий. Ду цу чохь-м дукха хи олий, жоп ло кхара. ТӀаккха Даджало олу, герга ду и хи цу чохь ца хила олий. Ткъа хӀара ТӀабария олуш долу хи шуна девза хир ду, ца девза шуна аца интернет чу яздина хьаьжчхьана, дукха чӀогӀа лахлуш охьадоьдуш, дӀадолуш дуьйцуш ду. Шен хиллачул а дукха инзаре лахделла, иштта охьадуьйш дӀадолуш ду. Иза хӀокхахь кхо аьлларг дара, иза герга ду цу чуьра дӀадала, ца хила герга ду цу чохь хи олий. ТӀаккха юха а хотту цо, ЗугӀар олуш долу хинах лаций дийцийша шена олий. ТӀаккха юха а хотту цара, хӀун хаа лаьара хьуна цунах олий. Цо олу, и цу чуьра хи оьшу наха ялта дуьйш лелош хи дуй цу чохь олий. Ду цу чохь-м дукха хи олий, жоп ло вукхара. Цуьнан наха цу чуьра хи оьцуш шайн ялта дуьйш лелош а ду иза-м олий. ТӀаккха юха а хотту Даджало, уммийин ши пайхамар ваьллий олий. Уммийин ши пайхамара иза жуьгтиш олуш дерг ду. Еша а, язде а ца хууш волу бохург ду уммий. Ткъа еша а, язо а ца хууш болу нах тхуна хьалха хӀуьттур бац, тхуна куьйгалла дийр дац бохуш йолу кураллаш яра цара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, замангахь ечъерш а. Иштта цу кураллица бохуш ду хӀинца хӀокхо. Аца уммийин ши пайхамар веаний, еша а, язо а ца хууш болу нах буй, церан пайхамар веаний хӀинца олий. Веана олу цара. ТӀаккха иза ван веана, Маккахь ван ваьлла, цул тӀаьхьа Ясрибе дӀаваханий иза. Ясриб иза Мадинат ю. Вахана олу. ТӀаккха цуьнца цхьаьна Ӏарбош тӀом биний, бина. ХӀун хиллира церан тӀамехь, муха, хӀун нисделлира церан Ӏарбой? ТӀаьхьахӀиттиний цуьнан Ӏарбой олий. ТӀаьхьа ца хӀиттина Ӏарбой. Церан юкъахь дов ду-кх церан лаьтташ олий. Даджал цу меттигахь тоьшалла до-кх, волийна дара царна. أما إن ذاك خير لهم أن يطيعوه. Волийна дара царна, цуьнан муьтӀахь хилча, цуьнан тӀаьхьахӀиттича волийна дара царна. МостагӀа ша воллушехьа, хӀара тоьшалла до цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа олу цо, хӀинца ша дуьйцур ду шуна шех лаьцна олий. Ша Масихь ву ша. Аца Даджаллах олуш ду-кх Масихьу Даджал. Ша Масихь ву ша, шена герга ду аравала, шена пурба дала герга ду, ша араваьллачул тӀаьхьа кху латта букъа тӀехь цхьа меттиг юьттур яц ша ког ца буьллуш, ша ца кхочуш, цхьа юьрт юьсур яц кху латта букъа тӀехь, Макки ТӀайбат йоцург олий. Макки ТӀайбатти и шиъ хьарам йина шена, цу шина метте кхачалур вац ша, кхидӀа шена дуьхьал даьлла, цу шина неӀарехула ша чу ца вохуьйтуш малик хир ду туьрат шена дуьхьал даьлла. Амма и ши меттиг йоцург кхидӀа кху дуьнен чохь массо а меттехула, массо а юьртахула чекхвер ву ша олий. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дуьйцуш, цу юкъахь олу, и ТӀайбат, ТӀайбат хӀара ю шуна, ТӀайбат хӀара ю шуна, хӀара ю шуна и ТӀайбат олий. Мадината олуш дара иза. Мадинат яра шуна и ТӀайбат олий. Иштта И дийцар нисло, и дийцар дуьйцу оцу Тамимуд-Дари олучо, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна тӀеӀоттаделла, шайна гина долу, шайна нисделла долчух, шаьш цецбевлла долчух дуьйцу, ткъа хӀара гӀуллакх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара цигахь хилар бохуш дерг дацара дийцина, амма иштта и даджалах дерг иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна дуьйцуш лаьтташ дерг дара-кх иза. Ткъа иза ша дийцинчу хенахь хӀинца хӀара веана, кхо шена гина долу, кхуьнца цхьаьна кхин 30 стаг волуш, кхарна гина долу гӀуллакх, и ша дийцинчунна царна нисделла, и хаза а деллера пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и хӀорд, и муьлха хӀорд бара иза, муьлха чӀагӀо яра иза аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу иза Шамера хӀорд олий, юха Яманера хӀорд олий, хӀан-хӀа, بل من قبل المشرق, малхбале агӀор болу хӀорд бара шуна иза олий. Малхбале агӀор болу хӀорд бара шуна иза олий, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдоккху. Цу гӀайренехь вер волуш ву шуна иза ара и даджал гучувалара олий. Ткъа и даджалли иштта ду дийцар. Цуьнан питан чӀогӀа доккха ду даджалли питан. Ткъа цу питанах лардала хӀора пайхамаро шен уммате, шен къоме дийцина а ду, цуьнах ларбалийтархьама шен нах, шен къам, шен уммат цу даджалах ларбалийтархьама, цуьнан питана доккха долун дела. Ткъа иза хӀинца шеко йоцуш вай умматехь вала везаш верг а ву, хьалха дӀадаханчу умматашкахь и ваьлла ца хилча, хӀинца шеко йоцуша вай умматана кхаьчна ву иза, кху умматехь аравала везаш. ТӀаккха цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сурт хӀоттехьа цуьнан цу даджалах ларвалар муха дара. Пайхамара цу даджалах лардала вайна муха билгалдаьккхинера. ХӀора ламазехь, суннат, фарз башхалла яц, цу хӀора ламазехь эттхьаг тӀаьххьалле, эттхьаг деш ваьлча деш долчу доӀан юкъахьа доьхуш ду-кх суннатехь. Пайхамар лелийна долу доӀа ду-кх, цу даджалах ларве со, цу даджалли питанах ларве со бохуш. Ахь сурт хӀоттадой цуьнан питана тӀаккха мел доккха хила деза. Мел кхераме хила деза цуьнан питана, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша и доӀа хӀора ламазехь, фарз а, суннат ламазехь и лелийна а хилча, вайна и леладар суннат дина, вай динехь вайна и суннат дина а цо хилча, оццул дукха цуьнах ларвар деха дезаш и хилча, мел доккха питана хила деза цо дохьуш дерг. Мел чӀогӀа кхераме хила деза цо дохьуш долу питана. Ва вуьшта агӀор аьлча, мел чӀогӀа нах Ӏехалур долуш долу питана хила деза иза, ма-дарра аьлча, мел чӀогӀа Ӏехалуш хила беза цунах нах. И мел чӀогӀа адам цунах Ӏехалур хилар бахьана долуш ду пайхамарш, хӀора пайхамарша а цу питанах ларлолаш бохуш и дийцина. ТӀаккха оцу кепара долу доккха долчу питанаха хӀун девза хьуна алий, хаттар хӀоттадехьа хьайга. ХӀоттадехьа и хаттар хьайн доьзале а, хьайн чохь болчаьрга а, хьайн гонахьа болчаьрга а, хьайн да, нана, йиша, ваша, доьзал, хӀусамнана, хьажахь, хьажахь царна мел хӀун девза цу даджалах лаций, хьажахь, ладогӀахь. ХӀокхул доккха долчу питанах лар муха лур бу, цунах дерг девзаш а ца хилча? Ӏаш дац, Ӏаш дац вай къам, вай къам, кхечу къаьмнашна юкъахь ца хезна суна. Делахь вай къоман юкъахь дуккха нах хезна-кх суна сайн шина лерга, даджал иза телевизор ю бохуш. Ахь ойла йой цуьнан? Ахь ойла йой, хӀокху кепара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха хьадисашкахь вийцина, дукха цуьнан хьокъехь дерг вайна билгалдаьккхина, дукха чӀогӀа цуьнан питанах ларло бохуш вайна хьехна, билгалваьккхина волу даджал, и даджал, и адам ду дац, и адам ду дац а хууш а ца хилча, цуьнан питанах муха ларлур ду аьлла хета хьуна адам? Муха дер ду цуьнан питанах кӀелхьара, муха Ӏехалур дац цунах адам а, иза хӀинца и адам ду дац нахана хууш а ца хилча? Дуккха а нахана и адам ду дац ца хууш а ца хилча. Телевизор 100 болуш даджал вер ву, и боккъал 100 болуш адам хир ду бохург дац иза-м, и телевизор, и юкъа 100 болуш, цхьа ма дай цуьнан хьагойтуш дерг. И 100 болуш, и ву и даджал бохуш адам хилча. Цхьана агӀор. Вукху агӀор берш кхечу берш хӀинца хьажалахь муха бу? ХӀара ца кхечу берш лоруш, хӀинца кхечу берш муха бу цунах? Даджал, иза хьажа юккъахь 100 болуш. Хьажа юккъахь 100 болуш хир ву бохуш. Цу тӀе доьгӀна тӀаккха суьрташ а ду дӀасакхуьйсуш, 100 болуш адам бер дуьнен чу даьлла бохуш, цуьнан цхьана агӀор кечдина суьрташ дӀасакхуьйсу. Юха нах цунах теша а теша, боккъал наха хоьтту, динах дерг девзачаьрга хетта а хоьтту иза, и сурт дӀа а кхуьйсуш, хӀара даджал хуьлийла дуй, хӀара бакъ хуьлийла дуй, даджал дуьнен чу ваьлла бах бохуш дерг. Ойла йой ахь, кхечу болчеран хьал иштта ду. Кхечу боцучу берш даджал телевизор ю бохуш Ӏаш бу, и кхечу берш муха Ӏаш бу аьлча, и даджал хьажа юккъахь 100 болуш, хӀинца дуьнен чу вала а везаш хьал ду бохуш Ӏаш бу. ТӀаккха хетий хьуна адам ма цу даджалах ларлур ду аьлла, цу даджалан питанах Ӏехалур дац адам аьлла? Цуьнан питана мел доккха ду хаьий хьуна? Цуьнан питана муха ду хаьий хьуна? Цуьнан питана цо хӀо меттигехь догӀа даийта аьлча, охьадола догӀа аьлча, догӀа догӀуш, хьалаяла буц аьлча, латте омра дича, буц хьалайолуш. Хьо шех ца теша, ца теша, хьан ваьлла, хьайн делла долу дас-нанас аьлча тешар вуй хьо шех? Тешар ву, хьан ваьлла кешнашка а вуьгий. 20 шо хьалха, 30 шо хьалха хьан делла долу да-нана денна а дой, каш чуьра хьала а долий, хьоьга, хьенех, хьай шен кӀант хьо веллачул тӀаьхьа, ша веллачул тӀаьхьа шена дукха хӀума дайна хьуна. Иза хьан Дела ву хьуна, цунах теша тӀаьхьа хӀотта цуьнан, олий тешалла деш хьан нанас. Елла йолу 30 шо хьалха, 40 шо хьалха велла волу хьан да, денна лой хьуна хьалха каш чуьра хьала а гӀоттий, кӀегар а хуий, цо тешалла деш хьуна, хӀай сан кӀант, хьоьга доьху ша, тӀаьхьа хӀотта цуьнан, хьан Дела и ву хьуна иза, и ву хьуна и Дела хьан, тӀаьхьа хӀотта цунах, теша цуьнан, ийман дилла цунах бохуш. Ойла йой ахь цуьнан, мел доккха хила деза цуьнан питана тӀаккха. Ӏехалур вац аьлла хетий хьуна? Муха Ӏехалур вац хьуна хӀара питана хьуна девзаш дацахь? Хьо кӀелхьара муха вер ву хьуна цуьнан питана, цуьнга далур дерш, цуьнан хьокъехь дерш хьуна девзаш ца хилча, цуьнан куцаш хьуна девзаш ца хилча? Муха Ӏехалур вац? Адам ма тахана вайна юкъахь дуккха нах бац и даджал чӀогӀа доккха дегӀ долуш ву и даджал бохуш. Цхьа бӀаьрг болуш хилла ца Ӏаш, чӀогӀа доккха дегӀ долуш, лекха долуш доккха адам ду иза бохуш. Даджал вовза а ца вевза, цунах тӀаккха лар муха лур ду? Нехан коьртеш чохь, я нехан кхетамехь и даджал гуттар а цхьа кхиниг ву, хӀоккхахь боккъал вогӀур волу даджал и гуттар а цхьа кхиниг ву. Ахь ларвеш волу даджал цхьа инзаре лекха а волуш, доккха дегӀ долуш, хьаьжа юкъахь цхьа бӀаьрг болуш ву, а баккъал волу даджал ши бӀаьрг болуш ву. Иза лекха вац, мелхо лохочу дегӀахь волуш ву. Лохочу дегӀахь волуш, доккха дегӀ долуш вац иза, онда дегӀ долуш ву, шуьйра белш йолуш ву, доккха хьаьж долуш ву, анди меш йолуш ву. Цхьа бӀаьрг са гуш боцуш, и хурман буьртиг санна, иштта, и чуьра боьхна болуш кӀайдарг хӀоьттина, иштта болуш, ва шолгӀа бӀаьрг а сакхте болуш, и шолгӀа бӀаьрга тӀехь жижиг кусок йолуш, гӀехь сакхте болуш шолгӀа бӀаьрг а, аьтту бӀаьрг баа боцуш хир бу цуьнан, и са гуш боцуш. Чохь бу цуьнан и бӀаьрг, хьан ма-хиллара адамийн ши бӀаьрг бу цуьнан, хӀунда аьлча и ша адам ду. Пайхамар хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и билгал ма даккхара, иза адам ду. Адам тӀаьхьенах адам ду иза. ТӀаккха и хьал йолу меженаш санна, хьан санна, дегӀан кеп куьцехь долуш адам ду иза. И аьтту бӀаьрг хурман буьртиг санна, и са гуш боцуш болу бӀаьрг муха хуьлу, цхьа кӀайдарг хӀоьттинчу санна, цхьа буххула схьакъаьсташ цуьнан и бӀаьрга чуьра Ӏаьржалла а йолуш, иштта хир бу цуьнан аьтту бӀаьрг са гуш боцуш боьхна. Ткъа аьрру бӀаьрг и са гуш хир бу, делахь сакхте хир бу, иза жижиг кусок йолуш чохь, тӀехь, иштта хир бу цуьнан и аьрру бӀаьрг. Ткъа ша дегӀан онда ву иза, дегӀ доккха долуш вац. Лохочу дегӀехь волуш, мелхо шуьйра белш йолуш, хьаьж доккха а долуш хир волуш ву. И ву и даджал. Цу и даджал дуьххьара ваьлча, дуьххьара даджал гучуваьлча, ша гучуволуш шех хир вац иза, ша Дела ву бохуш. Мелхо и дуьххьара гучуваьлча, чӀогӀа Ӏибадатца вевзаш хир ву иза. ЧӀогӀа Ӏибадатан тӀера волуш хир ву иза. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, ша пайхамар ву баха воллур ву иза. Цул тӀаьхьа кхин цхьа жима хан яьлча, ша хӀинца Дела ву баха воллур ву иза. И ша Дела ву бохуш дӀаволавелча, тӀаккха аца дӀадолуш ду цуьнан и даджал. Ша даджал бохург хӀун ду? Адам Ӏехадар, харц деллачуьнца адам Ӏехадар бохург ду, и харц дерг дийцар, аьппаш биттар бохург ду иза цу маьӀне. Иза аца дӀаволавелча, хӀинца кхидӀа хир ду цуьнгахь и питанаш, адам де а дой, юханехь и ден а деш, юккъе йогӀул адам доькъе охьа а дуьллуш, цуьнан цхьа дакъа, аца адамийн цхьа дакъа цхьана агӀор кхуссий дӀадогӀуьйтуш, важа агӀор кхуссий дӀадогӀуьйтуш. Аца шина и адам декъа ша охьадиллина долу, аца шина декъа юккъе йогӀул дехьа а, сехьа а волий, юханехьа хьан денло хӀинца олий омра дой, юханехьа денло и адам дӀа а хуьттуш. Ахь сурт хӀоттадой цу белхаший, хьайн бӀаьргашна уьш ган доьлча, хӀара кино яц, хӀара мультик яц, хьан бӀаьргашна боккъалла а кху тайпа дерг ган доьлча, хьо муха тешар вац цунах? Ахьа Дела вац ша, ша Дела хилар ду цо кхайкхош дерг. Ахь ша Дела вац аьлча, хӀун гайта ша хьуна? И ша Дела хилар хьуна тоьшалла ду цо хьуна гойтуш дерш. Хьан делла да-нана гечдой, цаьрга хьуна тоьшалла дойтуш, стигалара хӀокхе хьуна догӀа доуьйтуш, догара латта бухалара хьуна, латта тӀера хьуна догахьа буц хьалйолуьйтуш, хӀокхахь ша стаг ве-ве юханехьа и вовшах хӀуттий, юкъ метта йогӀуш а декъна долу адам юханехьа и вовшах хӀуттий, и ден деш, хьоьга къамел деш, кхидӀа а ю адам хуьлуш цунаха, ахь сурт хӀоттадой цу хӀуманна? Сурт хӀоттадой ахь цу кепара кино хьайна тахана яьккхина дӀахӀоттийча хьуна иза, и берийн кино ю, бераш Ӏехош хӀума ду иза аьлла, хьуна кино хьажа а хьуна тамашийна хетар долуш, я иштта дерг хила йиш яц аьлла хетар долуш долу хӀума, баккъалла а хьайн бӀаьргашна ган доьлча, цунах аццехь муха хир ду хьан хьал? Аццехь муха хир ду хьан хьал? Хьо тӀаьхьахӀоттахь, цуьнца хьо тӀаьхьахӀоттахь, Делан динах дӀацӀанлуш ву хьо, керстанал ду ахь деш дерг. Амма хьо цунна тӀаьхьа ца хӀуттуш, ахь цуьнца ийман ца диллахь, тӀаккха вала дезаш ву хьо. Амма хьайн валар а дац, декъа цхьа тур тоьхна лен, велла дӀаволуш а вац хьо. Хьуна тамашийна, халчу кепара даккхий белхаш ду хьуна ган дезаш дерг, баккхий кхерамашкахула чекхвала везаш ву хьо цунна хьалха вала а. Декъа тӀе а кхаьчча, хьо вуьйна дӀавоккхуш валахьара, хала а дацара иза. Цундела цо ша омра дийр долуш ду шена тӀаьхьахӀиттинчаьрга, шена тӀе а ца валош, цхьа а вен ма велаш аьлла. Нах тӀаккха шайн каравеанарг даджалаца ийман диллина вуй, вац, и каравеанарг, и вегӀача гӀовш, я, ма ве, ма ве, ма аьлла цо, шен тӀе вала ве аьлла, олий, цунна тӀе вуьгуш. ХӀокхахь цара хьо вийнехьара-м, хьох Делан къинхетам бара, хьо вахьа вахьа долчунна тӀе а вуьгий, хӀинца хьо даккхий зерашах чекхвоккхуш ву. ХӀинца боккъала а хьан корта хьовзош бу. ХӀинца боккъала а хьо Ӏехо даккхий белхаш ду хьуна гойтуш дерг, ца хаьа хьо хӀокхахь чекхвер ву, вац. Хьан кхерам агӀора а ю, хьан Ӏехавалар агӀора а ю, хьуна хьайн дин, хьайн Ӏакъидат ца йовзар агӀора а ю, хьо чекх муха вер ву, хьайн чекхъян муха хир ю, цунах дерг ца хаьа хьуна. Цунах дерг ца хаьа хьуна, болх дукха боккха бу. Болх дукха боккха хилар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша билгал до вайна кхечу хьадисехь, и даджал шайн дуьхьал кхетча, и шайн дуьхьал кхетар шайн нислохь дан дезарг дуьйцуш боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгахь цхьана агӀор цӀе хир ю, вукху агӀор беа хи хир ду, и шайна гуш йолу цӀе юй, цу цӀерга гӀолаш. И цу цӀерга гӀолаш олучу хенахь, и ялсамани ю шуна, цо шу лаза а дийр дац шуна, шу дагор дац шуна, шу цу цӀерга гӀолаш, боху пайхамаро. Делахь цу цӀерга доьллучу хенахь, дан дезарг билгал доккху пайхамар. ХӀунда аьлча хьан бӀаьргашна хьагуш цӀе ма ю иза. Хьан бӀаьргашна хьагуш цӀе ю иза. Хьо и валаре диллича, и лечу хенахь, хьан зер чекхдолуш долун дела, хӀокхахь хьо лазор вацахь, хьо тӀеваха доьлча, хьуна и йовхо хаалур ю цигахь, хьо тӀеваха воьлча, хьуна бӀаьргашна хьагуш ерг боккъала йогуш цӀе ма ю. Цо шеца ийман ца диллинарг оцу цӀерга кхуьуш ву, амма ялсамане кхочуш ву. Цундела хӀинца оцу цӀерга хьо вахаре даьлча, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сурт хӀоттехьа цуьнан дика ойла еш, и мел доккха питана хила деза иза. Оцу цӀерга хьо вахар даьлча, и цунна хьалха а хӀоттина хьо, цу даджална хьалха а хӀоттина, а хьо цуьнца ийман ца дуьллуш, хьо дуьхьал ваьлча, цо хьо цӀерга гӀо аьлла омра дийр ду цу цӀерга кхосса. Цу цӀерга вахар хьо воьлча, ахь дан дезарг билгал доккху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн бӀаьргаш дӀакъовлалахь, корта охьатаӀабай, дӀа чу гӀолахь цу цӀерга, лазор вац хьуна цо хьо. Вагор вац хьуна цо хьо, ма кхералахь. Делахь хьо кхера ца валийта, хьо юха ца валийта, хьайн бӀаьргаш дӀакъовлалахь, корта охьатаӀабай, дӀа чу хьадалахь, дӀа чу гӀолахь цу цӀерга. ХӀума дац хьуна, чу гӀолахь, хьо ялсамане кхочуш ву хьуна. Хьо вагош вац хьуна цо, хьо цо лазош вац хьуна цо, цу цӀаро хьо, дӀа чу гӀолахь цига боху. Амма чу гӀолахь аьлла пайхамарах теша а тешна, цуьнан дош бакъдина, цо дийцинарг хьалха а даьккхина, хьо чу воьдуш ву, тӀаккха хьо Ӏехавала там болуш ду хьал. ТӀаккха хьо шеконе вала там болуш ду гӀуллакх. Хьо кхеравала там болуш а ду гӀуллакх. ХӀокхара кӀелхьарвала, ларлуш ву со бохуш долу хӀума вайн дика ма девза. Ларвала ца веза бусалба стаг, я ларлуш вара со, ларлуш кӀелхьарвала гӀерташ вара со, до доьзал кӀелхьарбаккха гӀерташ вара со, доьзал хьанна буьту ас хӀокхахь со вийча, доьзал цу даджална кӀела юкъа а бахана, цуьнан кара а бахана, буьсур ма бара цара, керстанал дийр ма дара, цундела цаьрца керстанал ца дайта, ларлуш вара со, ларлолахь цу питанах, лар цу питанах лолахь, лар цу Делан динах хьо араваларх лолахь. И дара пайхамар дуьйцург. Оццул чӀогӀа хьо ларвеш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу цӀерга вахар хьайна дӀахӀоьттича, цу цӀерга вахар тӀе хьайн гӀуллакх далахь, хьайн бӀаьргаш къовлий, корта охьатаӀабай, дӀа чу гӀолахь цига. Хьо юха ца валийта, хьо кхеравелла аьлла хьуна бахьана ца карадайта, хьо Ӏадийна, хьо цигара вада хьуна дага ца даийта, хьо цу даджална тӀехӀотта хьан ойла ца кхоллаялийта, хьайн бӀаьргаш къовлий, цу цӀеран ойла ца еш, дӀа чу гӀолахь цу цӀерга боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул доккха ду цуьнан хир долуш долу питана. Оццул кхераме ду цуьнан хир долуш долу Ӏехавар, оццул чӀогӀа хир долуш ду цо адам Ӏехадар, цундела вара и даджал. Цундела дара хӀора пайхамаро а шен уммате дийцина, цу даджалах ларлолаш бохуш. И даджал валахь, цунах ларлолаш, цунна тӀехь ма хӀитталаш бохуш. Амма цуьнан уггаре дукха тӀаьхьахӀуьттур берш жуьгтий, зударий а бара. Жуьгтий, зударий а бара цуьнан гуттар а уггаре дукха тӀаьхьахӀуьттур берш. 70 эзар, 70 эзар жуьгтий, деккъа жуьгтий вацара, мелхо церан молланаш. Ойла йой ахь, 70 эзар жуьгтийн молла цунна тӀаьхьахӀоьттина хилча, кхидӀа берш багарбина бийцина а бац хьуна. Цунна беккъа тӀаьхьахӀуьттур болу цу жуьгтийн молланаша уьш 70 эзар хир ву аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа иштта дукха зударий а хӀуьттур бу цунна тӀехь. ХӀунда, бахьана хӀун ду? Ца девзун дела. Шайн динах дерг ца девзун дела. Дукха хьолахь зударшкахь хуьлуш долу лазар, цаьргахь хуьлуш йолу ампал, и йолун дела шайн динах дерг, шайн Ӏакъидата ца йовзар. Я царна и хьоьхуш а йоцун дела, шай чохь болчеран цаьрца бала а ца кхочун дела. Я шаьш уьш Ӏамо гӀерташ, цу тӀе гӀерташ а кӀезиг хуьлун дела. Цу тӀехь буьйлабелларш а чекх бовлуш берш гуттар а кӀезиг хуьлун дела. Ӏилма Ӏамо йолало, динах долчун царна тӀехь йолу, цхьана цӀен тӀе а яьлла, доьзал болабелла, дӀа ма йолаеллехьа, йиш яц олий, охьахуу, йиш яц, Делан динах дерг иштта атта дӀатаса йиш йолуш ду, Делан динах дерг йиш яц аьлла, охьадилла йиш йолуш ду, Делан динах дерг иза хӀара хьан дуьненан гӀуллакхаш, уьш чекхдовлуш а ма дац, я хьан дуьненан гӀуллакхаш, уьш даиманна а долуш дерш ду, лара ца йо, йиш яц, бераш ду, чоь ю, хӀусам, марзхой, марда, ва хӀусамда берриге лело деза, юучун гӀайгӀа бан беза, лара ца йо, ларо еза, хан каро еза, хан каро еза цу хьайн динах долчун, цу хьайн динах долчун 24 сахьта юкъара цхьа сахьт мукъана а каро деза. И цхьа сахьт, хьайн карош долу и цхьа сахьт, хьайн цхьа агӀонаш лаха беза, хьайн гӀуллакх дешчехь, тахана дукха аьттонаш ма бу цу хӀуманна. Лерг наушник йоьллина ладегӀа хьайн гӀуллакх дешчехь. ХӀунда йогӀуьйту шу гӀуллакх дечу хенахь, хӀума юучу хенахь, юург ечу хенахь, я чохь гӀуллакх дечу хенахь, хӀунда йогӀуьйту шу эрна хан дӀа, цхьана лерг хӀума йоьллина, хьайн ладугӀуш пайда а оьцуш ца дало иза? Дало, даличхьана. Ткъа цу тайпа цу тӀехь сутур хилар, цу тайпа цу тӀехь долчу хӀуманна тӀекхиа гӀертар, бала кхачар, я девзаш берш хилар зударийн хьокъехь кӀезиг хуьлу. Вуьшта аьлча, цхьана дика хӀуманна юкъахь даиманна сов бовлуш а бу уьш. Церан и сов бовларх ца тоьа иза, цхьана ханна барх ца тоьа и некъ, цу некъа тӀехь чекх ца бовлар ду церан дукха хьолахь хуьлуш долу лазар. Церан дукха хьолахь хуьлуш дерг и лазар ду. Динаца дерг Ӏамош, динаца долчунца бала кхочуш, тӀекхиа гӀерташ, цу тӀехь къахьоьгуш хуьлу, цхьана цӀен тӀе ма еллина а меттигехь, дерриге охьадуьллу а меттигехь дӀахеда. Деша хууш долу ур-атталла Къуръан деша а цхьаьна дицлой, охьахуу, дукха гина-кх вайна, я дукха хаало-кх зударшна юкъахь цу тайпа долуш долу хьал. Цхьана цӀен тӀе ма еллина, ши-кхо шо ма деллина, хӀинццалц доьшуш хилла долу, деша хууш хилла долу Къуръан тӀера дӀадеша, иза а дицлой цхьаьна, охьахуу. Оцу кепара дин шен дахаран некъ бӀостанехьа хьовзабар, иза чӀогӀа кхераме дерг ду. Иштта хила дезаш дац бусулбачун хьал, иштта хила дезаш дац. Цу динах дерг шен хьалха санна дукха аьттонаш бацахь а, амма цу динах долчунна тӀекхиа, цу динах дерг довза, цунах бала кхача, цу тӀехь хьоьгуш долу къа и дӀахада дезаш долуш, и дӀахада йиш йолуш дац. Иза хила дезаш ду и къахьегар даиманна, и къахьегар даиманна латта дезаш дерг ду, дӀадала йиш йолуш дац и къахьегар. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьадисехь дуьйцуш дерг, цу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш дерг, вайн билгалдоккхург, цунна тӀаьхьахӀуьттур зударий дукха цунна тӀаьхьахӀуьттург хилар, иза билгалдо. Иза зударш шайна тӀехь терго ян дезаш хилар, йоккха ишар ю иза цу Пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа цу даджалан билгалонех вай хӀинца цуьнан дийцина куцош доцург, цуьнан хьажа тӀехь яздина кафир аьлла яздина хир ду. ГӀовшах хӀоьттина доцуш К-Ф-Р аьлла. Еша хуучо а, ца хуучо а доьшур долуш ду иза. Хьуна еша ца хаахь а, хьоьга и дешалур долуш. Делахь а мунепакъей, керстагей дешалур дац иза. Царна гур а дац иза. Муъмин нахана гур долуш ду иза. Мунепакъана а гур дац цуьнан хьажа тӀехь яздина. Я керстагана а гур дац цуьнан хьажа тӀехь яздина. Муъмин нахана гур долуш ду. ТӀаккха дика ду, тамашийна хаттар. Ванах, и хьажа тӀехь гуш доллушехь, кафир аьлла хьажа тӀехь гуш доллушехь, тӀаккха адам тӀаьхьа хӀуттур ду цуьнан? ХӀуттур ду. И ма тамашийна хӀума ду. Цхьанна кепара тамашийна дац-кх иза. Цхьанна кепара тамашийна хӀума дац-кх иза. А муха дац? Я хӀунда дац? Хьуна ца гина сигаьрка ботт, цу тӀехь яздина. Цу тӀехь яздина сигаьрка, ма-дарра дешнаш ца хаьа суна. Ма оза сигаьрка, цо воь хьо, рак кхоьтуьйту хьуна, кхин кхоьтуьйту хьуна аьлла. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь яздина ца Ӏаш, и цу сигаьрко деш дерг сурт ма-дарра цу адамийн чам боч яьккхина батт оцу тӀе йиллина ю. Сурт ду цуьнан цу сигаьрка ботт тӀе диллина. ХӀара ахь оьжча, хьуна кхо деш дерг хӀара ду аьлла. А цу тӀехь гиний хьуна, я вевзий хьуна цхьа а сигаьрка узучарех, цу сигаьрко воь аьлла яздина ма ду цу сигаьркин ботт тӀехь аьлла, сигаьрка Ӏадитина цхьа вевзий хьуна? Я цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, и сурт, цу сигаьрко деш дерг даьккхина, и сурт цу тӀе тоьхча, ванах, хӀара болх шайна тӀехь муха бойтур бу ша аьлла, сигаьрка Ӏадитинарг вевзий хьуна? Цхьа а ца вевза, цхьаннена а вевзар вац иштта верг. ТӀаккха кхетий хьуна, адам ма хьажа тӀехь яздина кафир дара аьлла, кхетар ду аьлла хетий хьуна? Иштта бац болх цундела. И кхетар ду аьлла хьуна хетар, и ду уггар хьалхара хьан Ӏехавалар. Нагахь иштта хеташ хьо валахь. Хьайна и кафир аьлла ма гиннехь, хьо цунах ларлур ву, ай, хьо цунна тӀаьхьахӀуттур вац аьлла, хьо дог тешна хилар, и ду хьан уггар хьалха цунах Ӏехавалар. Ца хаьа хьуна, хьо цигахь чекх муха вер ву. Ца хаар совнах, хьуна и даджал вевзаш ца хилча, хьо цунах Ӏеха ца вала, хьан хӀун аьтто бу ала? Хьо Ӏеха цунах ца вала, муха сатийсам бу хьан, хьуна и даджал вевзаш ца хилча, хьо и даджал телевизор ю бохуш Ӏаш хилча? Кхин верг и даджал ло бохам санна доккха дегӀ долуш ву бохуш Ӏаш хилча? Кхин верг и даджал хьажа юкъахь цхьа бӀаьрг болуш ву бохуш Ӏаш хилча? ХӀинца боккъал волу даджал хьан веача, хӀара вац даджал эр ма ду ахь. ХӀара боккъал Дела ву эр ма ду ахь. ХӀара боккъал Дела ву, Дела ца хилча, Дела бохуш дац, вай Ӏакъидате Ӏама ма дина эр ма ду ахь. О, Ӏакъидате Ӏамийна догӀа даийтар, лаьттара буц ялийтар, уьш Делан белхаш ду, уьш делаллин хӀумаш ду. И делаллин хӀумаш Делехь бен хила йиш йолуш дац, стаг денвар делаллин хӀумаш ду уьш. Уьш Делехь бен хила йиш йолуш дац, ткъа хӀокхо деш ду уьш. До кешнаш чуьра а цхьаьна нах денбеш бу, хӀинца ша вен вен а денвеш ву стаг. ДогӀа а доуьйту хӀокхо, буц йолуьйту хӀокхо. ХӀокхуьнца ийман диллинарш, уьш чӀогӀа дика Ӏаш бу, царна догӀанаш догӀу, царна хӀокхаьрна царна ийман диллина кхунна тӀехӀоьттина болу нах буй, и юрт, хӀара тӀехваьлла йолу юрт, оцу юьртахь болчарна догӀа догӀу, лаьттара стом дийбина хьал болу, чӀогӀа хаза дӀайийнарг тӀейолу, чӀогӀа хаза Ӏаш бу. Ткъа цуьнан царна ийман ца диллина йолу меттигашехь, йокъа ю лаьтташ, йийнарг хьал йолуш яц, иштта цхьа къизалла ю. ТӀаккха АллахӀа Къуръан чохь ца бохура, шен царний ийман диллича, юьртан охӀлано шен царний ийман диллича, ша тӀедиссор ма дара царна беркаташ, стигалара а, латта тӀера а беркаташ ша хьаладохур ма дара царна, ца бохура АллахӀа? Хьовсийша тӀаккха. ХӀокхуьнца ийман диллинчарна догӀа а догӀу, латта бухара хьал, ялта а хьаладолуш ду кхеран. Кхуьнца ийман ца диллинчун даджална тӀаьхьа ца хӀоттийна йолу яртий хьовсийша, цигахь йокъа ю, догӀуш догӀа а дац, я дӀайийнарг тӀе йолуш яц. Ткъа уьш дерриге Делан белхаш дац, делаллин белхаш дац. Делаллин белхаш дац велларг денвар. ХӀокхо да-нана а цхьаьна дендой хьоьга дистхуьлуьйту. Ша вен вей адам а дендой. Шина декъе декъа доькъу адам юха вовшах а хӀутту хӀокхо. Делаллин белхаш дац уьш. ХӀо меттигахь ша Дела вуй гойту ша хьуна хьан воьлла олий, дӀакъотто хӀокху догӀа даийтал олий, марха хьакхойкхий, хьуна гагушна марха схьа а йогӀий догӀа догӀу. ХӀо меттигахь буц ялийтал олий, латте омра дой хьуна хьалха буц хьалйолу. Делаллин белхаш дац уьш. Уьш аса Ӏакъидате Ӏамийна делаллин белхаш ма ду. ХӀара ву-кх и Дела тӀаккха. Олу-кх ахь. ХӀара ву-кх и Дела тӀаккха олий, хьо тӀаьхьа хӀутту-кх цуьнан цу питанах Ӏехалой. Цундела вовза везаш ву даджал. Цундела довза дезаш ду, цу хьокъехь дерг Ӏамо дезаш ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш дукха леррина, дукха леррина цуьнан бӀаьрг, цуьнан коьрта тӀера чоьш, цуьнан хьаж, цуьнан дегӀ, цуьнан и дерриге а Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал хӀунда даьккхина ду аьлла хета хьуна? Аццул чӀогӀа леррина хӀунда вовзийтина ву хьуна и Пайхамар? И гича хьуна вовзийтархьама, и гича хьуна и даджал вуй хаийтархьама, а дуй уммат тахана и вевзаш? Вевза хуур дуй умматан тахана веана даджал дӀахӀоьттича, и вогӀур вац ала сахьт ма дац хӀинца. И вогӀур вац аьлла, вай замангахь даджал вайна гур вац ала сацам бан йиш йолуш хӀума ма дац тахана дӀадуьйцуш долу дуьнен чуьра хьал, вай даханчу дарсехь билгал ма даккхара. Вай замангахь вай дехаш долчарна вайна даджал гур вац олийла доцуш, аццул герга ма ду гӀуллакх, и вар кхерам болуш, берте дахана ма ду дуьнен чуьра хьал тахана. ТӀаккха аццул берте вай дахана доллушехь, вевзий умматан даджал? Девзий цу даджалах дерг и муха хир ву, цунах кӀелхьарволийла ша, я цу даджалах ларлуш адам а, я цу даджалах кӀелхьарвоккхур долуш, цунах ларвийр волуш аьлла, пайхамар дийцина долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Кахф сурат чуьра хьалхара 10 аят Ӏамийна мила вевза хьуна? Мила вевза хьуна и Кахф сурат доьшуша, цу и доьшуш верг даджалах ларвийр ву аьлла, пайхамар дийцина и доллушехь? КӀезиг бу, кӀезиг бу цу тайпа берш. И даджал гучуваьлча цуьнан и Кахф сурат хьалхара 10 аят дешалаш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь билгалдаьккхинера. Цуьнан цу хьалхара 10 аят Кахф сурат тӀера 10 аят дешалаш шаьш цуьнан тӀехӀотталахь, цуьнан тӀехӀоттадала шаьш нислахь, тӀехӀоттадала шаьш нислахь, и хьалхара 10 аят дешалаш цуьнан аьлла. Ахьа муха доьшур ду иза хьуна хууш а ца хилча? А вуй, хьуна бевзачарна юкъахь маса вевза хьуна, и даджал вагӀахь аьлла, цуьнан кечаман Кахф сурат чуьра хьалхара 10 аят дагахь Ӏамийна, маса вевза хьуна хьайна бевзачарна юкъахь? ТӀаккха кхетий хьуна, адам ма кийча ду, адам-м кийча. Бусулбанаш бац-кх. Бусулбанаш бац-кх кийча, адам-м кийча ду. Жуьгтий-м дукха кийча бу. Жуьгтий-м тахана а цхьаьна и вала везаш йолу юьртахь цхьаьна дӀагулбелла Ӏаш бу. И вала везаш йолу меттиг Хурасан, Иранехь. Цигахьа Жуьгтий юрт олучу меттехь цу юьртара вала везаш ву. А цу юьртахь хаьий хьуна, тахана а цхьаьна дӀагулбелла жуьгтий буй. И араваларе ларвеш, и гучуваларе ларвеш Ӏаш. И вала везаш ву шайн бохуш Ӏаш. Палестинехь дерг а шаьш Акса маьждиг дӀахьакха дезаш ду. Цигахь шайн бисина болу шайн пен, иза шаьш дӀадотта дезаш ду. Шаьш кӀелхьардохуш верг, иза схьаваре хьоьжуш ду шаьш бохуш Ӏаш ма бу уьш. Даджал ву цара вуьйцуш верг. Уьш-м хьоьжуш бу, а бусулбанаш, бусулбанаш чӀогӀа паргӀат бу-кх массо а хӀуманна а. Цундела кхерам дукха чӀогӀа боккха бу. Кхерам пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хӀинца билгал ма-даккхара, цу даджалал а чӀогӀа ша кхоьруш хӀума дуй шу хьокъехь бохура. Шух, шуьна питана хиларх, ша кхоьруш цу даджалал а чӀогӀа кхин хӀума дан ма дац шен. Ша уггар чӀогӀа ша кхоьруш дерг ма ду цу даджалан питана, цу хьокъехь дерг, бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аццул доккха дара даджалан питана. Ткъа цу питанах ларвалар, ларлур ву ша, дуьллур дац ша цуьнца ийман, тӀехӀуттур вац ша цуьнан, олий хета хӀоранна а, ахь муьлххачуьнга дийцаре дахь, я муьлххачуьнга цу хьокъехь дерг ахь хьахадахь, ша хӀуттур вац цунна тӀехь, ша чекхвер ву олий хеташ ду и дерриге. Хеташ ду, амма хьо Ӏехалур ву вац, иза ца хаьа. Ӏехавала иза уггаре герга болуш болу некъ и Ӏехавалар бу. Хьо тӀехӀоттар и уггаре герга болуш болу некъ бу. Хьо тӀехӀуттур вац бохучул а чӀогӀа, хьо тӀехӀуттур ву бохуш дерг и чӀогӀа ду. ХӀунда ду хаьий хьуна и чӀогӀа? Хьуна и даджал вевзаш воцун дела. Хьуна цу даджалан куцаш ца девзун дела. Хьуна цу даджало лелор дерг ца девзун дела. Цуьнан ницкъах дерг хьуна ца девзун дела. Ахь хьажалахь. Ахь хӀинца дусталахь. И девзаш волчун хьал муха хир ду? И девзаш волчун хьал, цо тӀаьххьара вуьйр волуш волу жима стаг. ТӀаьххьара цо вуьйр волуш волу жима стаг. Теший шех, ца теша, хьо даджал ву. Хьо тхуна пайхамар вийцина волу даджал ву, аьлча, цу даджало тур тоьхна, юккъе йолу йоӀ дӀасакхуссур ду цуьнан ши дакъа. Адамах ши дакъа дина дӀасакхуссур ду цуьнан ши дакъа. И дӀасакхоьссина долу шина дакъан юккъе йолу дехьа а ваьлла, сехьа а ваьлла. ХӀара ша нах Ӏехош вац, хӀара баккъал ша векъна вуй хӀара гойтуш. Цу юкъа йолу дехьа-сехьа а ваьлла, хӀинца хьан ден лол аьлла, хьан ден вийр ву цо иза. Юха хоттур ду цо: «ХӀинца теша хьо шех?» аьлла. «ХӀинца теша хьо ша Дела ву аьлла? Хьо вен вийна, ден ма ви ша, ша Дела ву аьлла теша хьо, Деле бен далур долуш хӀума дуй иза?» Вукхо олу: «ХӀинца гуттар а чӀогӀа тийши-кх ша хьо даджал хиларх». Иштта дийцина дара-кх тхуна пайхамар хьоьх лаьцна олий. Кхетий хьо? Хьал хӀунда ду иштта? Хьал хӀара девзаш волун дела ду-кх. Шен Ӏакъидат Ӏамийна волун дела. Цу даджалах дерг девзаш хууш волун дела. ХӀинца хӀокхунгахь гуш долу куцош, цо лелош дерг, цо дийна адам, цо ден дара, цо цуьнгахь долуш долу дерриге хӀума, цуьнан дегӀан кеп, юьхь кеп, бӀаьрг, дерриге а, и дерриге а пайхамар дийцина дерг шена девзаш хиларх терра, дог аццул тешна ву-кх иза, дог дуьззина тешна ву-кх иза, и шена дуьхьал нисвелларг хӀинца даджал ву иза аьлла. Цо ша вен вийна юха ден вуьлуш гуттар а чӀогӀа олу-кх, хӀинца гуттар а чӀогӀа тӀечӀагӀделла-кх ша, хьо баккъалла даджал вуй. Ахьа дийр дерг аьлла дийцина дара хӀара тхуна пайхамар. А и ца девзаш волчун хьал муха хир ду аьлла хета хьуна? И ца девзаш верг хьолехь тӀаьхьа хӀуттур ву-кх. Муха хӀуттур вац? Дела ву ша бохуш хьан веана, цо хьуна догӀа а доуьйту, цо хьуна лаьттара буц йолуьйту, цо дийна адам, ша ден доьй адам ден до хьуна, я до хьан белларш ден бой бист хуьлуьйту хьуна. Цуьнца ийман диллина, цуьнан тӀаьхьахӀиттинарш чӀогӀа хаза Ӏаш бу хьуна, царна догӀа а догӀуш, царна дӀайийнарг хьала а йолуш. Цуьнца ийман ца диллинарш, царна йоккха хӀоьттина хьуна, царна дӀайийнарг хьала йолуш яц хьуна, къел хӀоьттина хьуна цигахь. ХӀара дерриге белхаша даджало деш ду-кх. ТӀаккха муха тешар вац хьо цунна, тӀаьхьа муха хӀуттур вац хьо? ХӀуттур ву. Дукха хӀуттур бу цундела. Дукха хӀуттур бу, и хӀуттун берш, и Ӏехалун берш. Иза и даджалах дерг ца девзаш бу. А цунах дерг девзаш мел бевза хьуна? Мел хьуна гонахьа берш? Сагатдо, масала, сагатдо ахьа хьайн чуьрчарна, хьайн гергарчарна, доьзална, да, нана, йиша, ваша сагатдо ахь. Амма хьо баккъал сагатдеш валахь, довзийтиний ахь царна даджалах дерг? Ӏамийний ахь царна цу даджалах дерг, цунах ларбала дезар? Цунах кӀелхьарвала аьлла, хьайн динах воха ца везар хьехний ахь царна? Ахь муха хьоьху хьуна хьайна а девзаш ца хилча? Ларлолахь цу дийнахь, и де пайхамар шен замангахь тӀедарна кхерина долу де ду хьуна иза. Цул тӀаьхьа 1400 шо даьлла хьуна. ХӀинца гуттар а чӀогӀа бу хьуна цуьнан кхерам. Цул тӀаьхьа дукха белгалонаш тӀехъевлла хьуна и даджал вали. И ван везарна, масала. И кхидӀа хила езаш йолу белгалонаш эр-кх вай, и ван везаш белгалонаш яц, и хила езаш йолу кхидӀа белгалонаш. Я и кхидӀа йолу белгалонаш а, и ван везаш йолу белгалонаш а цхьаьна тӀехъевлла-кх, хӀинца хьо хьадисехь йийцина йолу. Байсан олуш йолу беш, стом лучера сецна, 100 шераш ду. ТӀабария хӀорд хи жимлуш доьдуш ду. ХӀинца цхьана баттахь, шина баттахь дӀаделла аьлча, цу чуьра хи цхьа цецвер воцуш, жимлуш доьдуш ду. Ткъа и даджал аравалале кхочуш хила дезаш дара-кх уьш. Пайхамар вар, иза Маккара Мадинате дӀавахар, цуьнан цу Ӏарбошца тӀом хилар, хӀара дерриге чекхдаьлла, тӀехдаьлла. ХӀинца мел герга ду хьуна и тӀаккха, и ван йиш йолуш хилар. Амма ларвала везарг хӀун ду? Ларвала везарг хӀоранна а хаа дезарг, хӀораммо шен даг чохь чӀагӀдан дезарг, шен доьзална а чудилла а дезарг, ша са мел гатдечунна Ӏамо а дезарг, и хӀун ду? И даджал вевзинчул тӀаьхьа, и вевзича тоьаш дац хьуна. Цуьнан куцош хьуна девзича, хӀинца гама гиннехь, хӀа, хӀара-м даджал ву аьлла хьуна и вевзича, тоьаш дац хьуна, тӀаккха хьо кӀелхьарволуш вац хьуна. Вуьшта аьлча, хьо кӀелхьарвер ву аьлла, хьо вер ву аьлла, далла дош дац хьуна. Хьуна бала сатийсам бац хьуна, хьуна бала тешам бац хьуна, эр вай. Хьуна бала тешам бац хьуна, хьо кӀелхьарвер ву аьлла, хьуна и даджал вевзинера аьлла. ХӀунда бац? Хьуна и вевзича, хьан гушшехь хӀара-м баккъал даджал ву аьлла, хьуна и вевзича, кӀелхьарвер ву аьлла тешам бац? Бац. ХӀунда бац? Кхерам дукха боккха бу. Кхерам чӀогӀа бу. ХӀинца хьуна лууш долу, хӀинца ахь лехьош долу бахьанаш ларлуш ву со бохуш, Делан дин букъ тӀехьа а кхуьссуш, ларлуш ю бохуш зудчо хьиджаб бухьа а доккхуш цхьанхьа дехьа-сехьа йолчу хенахь, ларлуш ву ша олуш цхьанхьа дехьа-сехьа воьдучу хенахь маж дӀа а йоккхуш, ларлуш ву ша бохуш хечийн хӀорд шена хьарам боллушехь беха а лелош, ларлуш ву ша бохуш хийла рузба юкъара дуьтуш, ларлуш ву ша бохуш хийла маьждиге ца вогӀуш, ларлуш ву ша бохуш, мел ду уьш вайна юкъахь? Мел ду уьш вайна юкъахь? Ларлуш ву ша бохуш сигарка уьш, ларлуш ву ша бохуш цу маларха а кхечу меттигаш а ган ма гина вайна, йовза ма йовза вайна, ларлуш ву ша бохуш. Ас стенах ларлуш ву? Даджалахий, даджалан 100 дакъа дича, и цхьа дакъа а, цхьана декъа меха а кхочур доцуш долчу кӀезиг хӀуманах ларлуш ву-кх. А даджалан питана тӀе хӀоттаделча, тӀаккха догӀур ма ду хьуна и таханлера ларвалар дага. ХӀинца хила-м там бу хьан ладоьгӀучу хенахь, я вуьш даджал хьайна вуьйш хезчу хенахь, хӀара даджал веача-м цуьнан-м тӀаьхьа хӀуттур вацара со аьлла. Ӏеха ма лохьа боху вай. Ӏеха ма лохьа, кийча хилахь боху цуьллий. Ай, хьайна тӀехь кечам бехьа бакъволу сурт хӀоттош, ванах, и веача ас хӀун дийр ду техьа? И веача со цунах ларвалийта, со кхеравелла, со цунна тӀехь ца хӀоттийта, я АллахӀ, ларвехьа со аьлла. Вуй хьо хӀора эттхьаган тӀехь, пайхамар деш хилла долу доӀа деш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша пайхамар воллушехь цо деш хилла долу доӀа деш, вуй хьо хӀора эттхьаган тӀехь? Вуй хьо Кахф сурат чуьра 10 аят Ӏамийна, кийча Ӏаш, Даджалан тӀехӀотталахь, доьшур ду аша цунах ларвала бохуш? Вац. Дац, хӀара а дац, я важа а дац. Маса вевза хьуна? Аццул доцца долу, ши мох кхочуш доцуш долу, и хӀора ламазехь эттхьаган тӀехь доьшуш долу, цу Даджалах ларвар доьхуш долу доӀа, и доӀа девзаш, 10 Кахф сурат чуьра 10 аят Ӏамадар, уьш 10 аят ду. Цхьана аятал бен доцуш долу, и хӀора эттхьагехь доьшуш долу, и доӀа девзаш, и лелош, и дагахь хууш, мел вевза хьуна хьажахь? Мел бу нах и лардеш хьажахь нахана юкъахь? И ларвалар ду тӀаккха? Дац. Дац. Цундела Ӏехалуш ву хьо. Хьайна и тӀехӀоттавелча, хьо чекхвер ву аьлла хьо хеташ валахь, хьо Ӏехалуш ву. Хьо уггар хьалха цунах Ӏеха ца вала, цунна тӀехь ца хӀотта, цунна хьалха чекхвала, ахь бан безаш болу кечам уггар хьалхара берг, и Даджал цкъа вовзар. И Даджал ван ма веанехь, я ган ма гиннехь, хьуна билггал шеко йоцуш и Даджал вуй хуур долуш хьуна и хилар. И хьалхара дерг ду. ШолгӀа дерг а, цу Даджалах ларвала бахьанаш хӀинцехь дуьйна ахь леладар. ХӀун ду и бахьанаш? ХӀора ламаз тӀаьхьара салам далле, эттхьаг дешна ваьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш лелийна хилла долу доӀа цу Даджалах ларлуш, цхьаъ. ШолгӀа дерг, Кахф сурат чуьра хьалхара юьхьера 10 аят. Дин сурат ца бахь хьо 10 аят дагахь Ӏамадар. Уьш калла а доккхуш, хьайна диц ца долуьйтуш, уьш дагахь и 10 аят дагахь латтар, Ӏамийна. ХӀара бахьанаш ахь дина, хӀорш ахь кхочушдина, хӀинца кхидӀа хьайна тӀехь болх бан безаш ву хьо. ХӀинца а тешам бац, хьо цунна тӀехь хӀуттур вац аьлла. ХӀунда аьлча питана доккха ду. ХӀунда аьлча кхерам чӀогӀа бу. ХӀунда аьлча хьан гӀийла чӀогӀа гӀийла ю. Цундела хьайна тӀехь болх бан безаш. Хьайна тӀехь болх муха бо ахь? Ванах, боккъал веана и дӀахӀоьттича, ас хӀун дийр ду техьа? Ларло аьлла тӀехь хӀоттар агӀо цкъа дусча хьайна тӀехь. Хьайна тӀехь айхьа хьо зоькху ахь. Ванах, боккъал дӀахӀоьттича, со балха воьду аьлла араваьлла волуш, доьзал чохь битина араваьлла ма ву со, Даджал тӀехь хӀоттавелли. ХӀинца со вехьа, доьзал тӀехь хӀуттур ма бу, хӀа, хӀинца со кхунах кӀелхьарваьлла, доьзал кӀелхьарбаккхархьама аьлла, хӀокхунца ийман дилли, хьо вели, хьо вели хьайн дин доьхкина, хьо вели Делан динах аравели хьо, хьо вели, хьан Дела хӀинца Даджал ву, хьан Дела хӀинца АллахӀ вац. ХӀинца хьан кхерам боккха бу, хӀинца хьо кӀелхьарвалалур йоцуш йолу жоьжахати ю хӀинца хьоьга хьоьжуш ерг. Цундела цу питанах ларло. Цу кепара айхьа хьо зе. Хьалха хила йиш йолуш ду, муха бигнера вай нах Сибрех? ДогӀу цхьаъ базар ваханчохь, важа бажа дӀалала ваханчохь, важа шен гӀуллакхе ваханчохь, шен доьзална тӀекхочийла йоцуш, дӀасакъастийна дӀа ца бигнера? Иштта хьал ду иза. Иштта хьуна дагахь доцуш, хьо Турци вахана волуш, доьзал цӀахь болуш, я хьан доьзал Турци бахана болуш, хьо хӀорда тӀе садаӀа вахана волуш, Махачкала, важа цхьа хӀун динчий вахана волуш, важа дарбан цӀийнехь волуш, дарбан цӀийне да охьавиллина схьавогӀуш хьо новкъахь волуш, хьан да дарбан цӀийнехь ву, хьо новкъахь ву, хьан доьзал цӀахь бу. Иштта муха кепара? Я бес-бесара кепаш хир ю цигахь. И тӀе вогӀучу хенахь нахана тӀе Ӏутталур ерг, иштта бес-бесара хьолашкахь хир ду иза. ХӀинца хьо Ӏеха ма войла цхьанна хӀумано. Да больницехь хилар, нана цӀахь хилар, доьзал кхечхьана хилар, хьо вукхахьана хилар, хьо Ӏеха ма войла ас дерригено. Хьо хьайн дегӀ жоьжахатех хьалха доккхийла ахь. Хьо жоьжахатех кӀелхьарвоккхийла ахь. Хьо хӀаллак ма войла ахь, хьайн дин хӀаллак ма дойла ахь. Даджалан дуьхьала вац хьо, Даджал ву, хьо Даджал ву, сан Дела АллахӀ ву аьлла чекхволийла хьо. Цо хӀинца хьо цӀарга кхуссур ву хьуна, амма хьо кхуссуш йолу цӀе цу цӀаро хьо лазор вац хьуна. Хьо цу юкъа кхаччалц хьуна и цӀе гуш ю, хьо юкъа кхаьччина хьо вуьйш, хьо лечу хенахь хьо лийр ву хьуна, хьо лазош воцуш, хьо ялсамане гӀур ву хьуна. И ду ахь лардан, ахь дан дезаш дерг. Ва хӀинца ас иштта со охьакхоьссина, догахь дарбан цӀийнехь охьакхоьссина, кхечхьана вигина, цхьанхьа Москва вигина да волуш, иза хьавалор ву, хӀинца цунна тӀекхачахь цо хӀун дийр ду? ЦӀахь доьзал ма бу, уьш тӀехь хӀуттур ма бу, царна хӀума ма ца хаьа. Хаа деза, цундела кечам бан беза. Кечам бан беза хьайн доьзалца, хӀусамненца, деца, ненца, йиша, вешеца, бевзачаьрца, массаьрца вовзийта веза, кечам бан беза. Вай цу бертехь ду, цу заманга хьоьжуш ду, цу берте кхаьчна ду, девзина кечам хьан болуш хила беза, хьо ларвала гӀерташ валахь. Амма и хьайн тӀехь хӀоттаделлачул тӀехь хьо ларвала гӀортахь, ахь хьайн хӀаллакдерна дерг хьайн дин ду хьуна. Ахь хьайн дин хӀаллакдер ду хьуна, цуьнах лолахь хьо лар чӀогӀа. Ма хилалахь, ма Ӏехалолахь, со хӀокхунах ларвала, со хӀинца вен ца вейта, хӀокхунах вен ца вейта, кхунна тӀаьхьа а хӀоьттина, хӀокхунца ийман диллина аьлла, кхунна тӀаьхьа а хӀоьттина, юха ийман диллина, кхунна тӀаьхьара вер ву со аьлла, ма дохкалахь хьайн дин, ма талладелахь хьайн дин, иштта ловзарш цигахь чекхдевр дац хьуна. Ас кепара ловзарш хир дац хьуна. Хьуна ца хаьа хьуна цигахь дукха хир долуш долу байарш, дукха Ӏенор долуш долу цӀий юкъахь, ай, хьо цунна тӀехь ма хӀоьттина, хьайн валар нислур ду дац хьуна, ца хаьа хьуна. Цундела цхьана секундана ма диллахь хьайн дахар шеконе, ма диллахь хьайн дахар кхерамалле, Делан динах ара а валий, ма диллахь. Хьо хӀинцехь хӀокхунна тӀаьхьа а хӀоьттина, хӀокхунца ийман диллина аьлла, хӀара Ӏеха а вина, юха сайн доьзал тӀе а вахана, хӀокхунаха Керстанал дийр ду ас Делан дине, юха Делан дин тӀеоьцур ду ас алий, ма диллахь оцу кепара кхерамалле хьайн дин. Хьуна ца хаьа хьуна, хьо цунна тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа, юха хьо Делан дине ван, Дала хьайна пурба лур ду дац. Юха хьо Делан дине ван, хьайна хан хир ю яц. Юха хьо Делан дине ван, хьайна ойла хир ю яц, и ойла хьо ларор ву вац. ХӀокхахь ма ловзар дац, хӀара кино яц, хӀара боккъал хьуна тӀехӀотта дезаш, тӀе дийна висинчунна ган дезаш долу сурт ду, хӀотта дезаш долу хьал ду. Оцу хьолан юкъахь хьо хӀинца цунна тӀехӀоьттинчехь, тӀехӀоьттинчу хенахь хьо-м кхидӀа боккъал Ӏехавала а там ма бу. Хьо кхидӀа боккъал шайтӀано кхидӀа тӀе Ӏехаво а там ма бу хьо. Хьуна юха Делан дине вогӀур ву аьлла хьайн дагахь хьо тӀехӀоьттинчехь, хьо кхин Делан дине ван хьан ойла дӀаяла а там ма бу. Хьуна и аьтто хилахь, хьо оццехь валар хьуна ца нислохь, хьан ойла хийцаяла там ма бу. Цуьнгахь долу даккхий белхаш ган а гина, цуьнгахь долу даккхийчу питанашах Ӏеха а велла, хьо кхидӀа цу тӀехь виса а там ма бу. Хьуна Дала оьгӀазло яа там ма бу, хьо кхин Делан дине ван лара ца волуьйтуш, я хьайн ойла цу тӀе ца йоуьйтуш. Цундела ма дилла хьайн динна цхьа а да бахьанехь. Доьзал бац, цхьа а да вац, цхьа а уллерниг вац, генарниг вац, чуьрниг вац, арарниг вац. Хьайна тӀехӀоттавелли, хьайн дин ларделахь. Хьайн дин охьакхуьссуш цхьа а гӀулч ма елахь. И ду ахь хьайна чу дилла дезарг, хьайн доьзална кху замангахь къаьсттина чӀогӀа чу дилла дезарг, хьайн дукха безачарна, хьайн гонахьа болчарна ахь Ӏамо дезарг, царна чу дилла дезарг, и ду, и чӀогӀа, чӀогӀа тидам бан безаш дерг, и ду. Ловзарш, ловзарш хир дац оццехь. Цундела со хӀинца, со вен ца вейта, до доьзал кӀелхьарбаккха, дониг хӀара цхьаъ чекхдаккха, хӀокхара гӀуллакх дӀадерзо, доге вахана схьаваллалц, догара дарбан цӀийнерниг цӀа вала валлалц аьлла бохуш долу ловзарш царна хьайн дин ма талхаделахь. Оцунах чӀогӀа ларлолахь и сурт хьайна тӀехӀоьттича. И сурт тӀехӀоьттича хьо ларвала, хьо кечвелахь. Ванах, хьо цхьанхьа новкъа волчу хенахь, хӀинца со новкъа ваьлла вахана а волуш, вала там бара-кх даджал. ХӀинца и вагӀахь со цигахь а волуш, хӀун дийр ду ас? ХӀинца сайн доьзална тӀекхача луур ма дай суна, сайн да-нана, уьш цунна тӀаьхьа ца хӀиттий, царна хьехар дан луур ма дай суна, и царна хьехар дан суна аьтто хир бац. Ас хӀинца даджал тӀе ма хӀоттавеллехь, цуьнца керстанал ду ма аьллехь, со вуьйр ву. ТӀаккха хӀун де ас? Сайн берриге доьзал кӀелхьарбаккха ас? Я со цхьаъ а хӀокхунна тӀехӀоттина аьлла, хӀара Ӏеха а вина, хьан волу со? Ма делахь иза. Ма делахь, цу тайпа ойла хьайн улле ма йитталахь цкъа а. Цундела кечам хьайна тӀехь белахь. Хьо цхьанхьа ваха новкъа ма ваьллехь, ванах, со цигахь а волуш, вала там бу-кх даджал. ТӀаккха и вагӀахь хӀун дийр ду ас? Хьажалахь, хӀинца ахь дийр ду аьлла, хьайн дага догӀуш дерг, хьайн нийса дага догӀий. Хьайн бакъал дага догӀий, бакъал сурт хӀоттош. Ну, цхьа чӀогӀа нагахь хилий хаттаршна жоьпаш луш, тӀех ца вуьйлуш. Цхьа чӀогӀа нагахь хилий, тӀех ца вуьйлуш, а? Бакъал сурт хӀоттош. Бакъал сурт хӀоттош, ванах, бакъал вели даджал. ХӀинца сан дахар хӀокхунна дӀахедаш, хьал тӀехӀоьтти суна. Вен суна тӀехӀоттавели иза. ХӀун дийр ду ас хӀинца? Суна сайн доьзал дагахь хир бу, да-нана хир ду, хӀусамнана, йиш-ваша хир ду, бевзаш, безаш хир бу. Лахара барам, бевзаш, безаш аьлла гена ца валахь, хӀара сайн чуьрнаш чӀогӀа дагахь хир бу суна. ХӀорш ларбан царна и дийца, со бен вац, со ву чӀогӀаниг тхан доьзалехь, уггар чӀогӀаниг. ХӀоранна, масала, хила тарлуш йолу ойла. Со ву и чӀогӀаниг. Со тӀе сиха тӀе ца кхачахь, уьш цу тӀехь хӀуьттур бу. Уьш берриге хӀаллак муха хуьлуьйтур бу аша, уьш кӀелхьарбаха суна некъ а цхьаъ бен бац. И хӀун некъ бу? ХӀинца хӀокхунна царна хӀара Ӏехавар. Со хьуна тӀехь хӀутту аьлла даджалега. И Ӏеха а вина, тӀекхача веза со царна сиха. ТӀаккха хӀокхахь керстанал дийр ду ас цуьнан царна. Аллахьа царна юха дине вогӀур ву со аьлла. Ма Ӏехалолахь. Ма Ӏехавелахь хьо. Ма дохкалахь хьайн дин цу кепара. Кечам хьайна иштта белахь. Хьо оцу ваханчохь валахь, хьо балха ваханчохь тӀенислохь, хьо дуьхьа махка ваханчохь, хьо садаӀа ваханчохь, хьо я цӀахь воцучу хенахь, я доьзал бахана болчу хенахь, я чуьрниг иштта кхидӀа. И хӀора меттигашкахь айхьа хьайна сурт хӀоттош, хӀинца и нисделча ас хӀун дийр ду техьа алий, хьайна тӀехь кечам белахь цуьнан. Важа хьалхара йолу гӀулч йинчул тӀаьхьа. Важа хьалхара йолу ши гӀулч йина яций, хӀара кечам ма эрна ловзаре кечам бу хьуна. Хьалхара йолу ши гӀулч хӀун яра вай йийцина йолу? И даджал цкъа вовзар. Пайхамар дийцина долу шен дерриге кусош царна хьуна и цкъа вовзар. Цуьнан дегӀ, цуьнан ондал, цуьнан бӀаьргаца дерг, цуьнан мас дерг, цуьнан хьажа дерг, цуьнан дуьнен чохь лелар дерг, цуьнан йолуш йолу, цуьнгахь хир долу питани, и даккхий билгалонаш ерг адам дер, юха и дендар, дистхилийтар делла адам, каш чуьра гӀаттош а, и дерриге уьш хьуна довзар хьалхара дерг. ШолгӀа дерг цунах хьо ларван, Делан агӀо ахь лело дезаш долу бахьанаш леладар. Уьш хӀун дара? ХӀора эттхьагахь доьшуш долу и доӀа ахь леладар. Эттхьаг деш ваьлла салам далли деш долу. Цул тӀаьхьа Кахф сурат чуьра хьалхара 10 аят дагахь Ӏамийна, кийча хьо хилар, уьш диц ца деш, хӀора дийнахь даьккхина, хьайна калла а доккхуш, и 10 аят дагахь ахь хьайна латтадар. ХӀара кечамаш бина буй ахь, цул тӀаьхьа тӀаккха айхьа хьо зелахь хӀинца вай дийцинчу кепара. Айхьа хьо зелахь, хьо нийса чекхвер вуй хьош. ХӀара вай дуьйцург дерриге хьайн доьзална Ӏамаделахь. Хьайн ден-нанна а, йиш-вешина а, хьайн чуьра ахь сагатдеш болу хьайн уллерчарна а Ӏамаделахь хӀара дерриге. ЧӀогӀа диллахь чу къаьсттина зударшна. ЧӀогӀа белахь царна тӀехь терго, чӀогӀа елахь. ХӀунда аьлча пайхамар уггар дукха тӀаьхьахӀуьттур берш зударий бу аьлла хьуна цуьнан. Бахьана хӀун ду? Бахьана шайн дин ца довзар. ХӀара вай дуьйцург дерриге девзаш ца хилар. ХӀара вай дуьйцург цу даджал куцошах дерг, цунах ларвала лело дезаш долу, и вай дийцина бахьанашах дерг, цул тӀаьхьа кхоалгӀа вай дийцина долу, цунах ларвала айхьа хьайна тӀехь хӀара хӀоьттича ас хӀун дийр ду бохуш сурт хӀоттош, ша шена кечам и ца бар, хӀара дерриге цу зударша дукха хьолахь тесна дитина хилар бахьана. долуш, царна юкъахь дукха хир бу цунна тӀаьхьахӀуьттур берш. Цундела хьадисехь ма дийццара, хийла стаг дийр ду, шен чуьра зударий цунна тӀаьхьа ца хӀиттийта дукха цуьнан хӀуманах, цу питанах шен доьзал ларбан гӀертача, шен чохь зуда дӀайоьхкуш, шен йоӀ дӀайоьхкуш чохь, и чуьра ара ца ялийта, и ара а яьлла цунна тӀаьхьахӀоттарна кхоьруш, аццул доккха хир ду питана, аццул дукха хир бу зударий цунна тӀаьхьахьевдда, цунна тӀаьхьахӀиттина, цуьнца ийман диллина, цунах тешна. А муха хир бац? А муха хир бац аьлла хета хьуна? Цу тайпа долу хьал хӀоттийча, нах, адам цунах тешар дац аьлла муха хета хьуна? Муха хета хьуна и тешар дац аьлла, аццул яккхий билгалонаш цуьнгахь хилча? Хийла Ӏовдал стаг, хьераваьлла стаг ван веана, ван веана дӀахӀоттийча, ша эвлаяъ ву аьлла, милла а ван веана, ша эвлаяъ ву аьлла, цхьа хьерадаьлла хӀума цо дича, коьртах урс латийна дӀахӀоттийча, цунна тӀаьхьахӀитта нах кара ца бо? Цунна тӀаьхьахӀитта, цуьнца ийман дилла нах кара ца бо? Коьртах урс латийча, и хӀун эвлаяъ ву? Коьртах урс латийча, цуьнгахь хӀун ду Делан герга, и Делан герга вуьгуш муьлха дика хӀума ду цуьнгахь? Коьртах урс латийча, Ӏовдалалла ю-кх иза, Ӏовдалалла ю-кх иза, шайтӀаналла ду-кх иза, коьртах урс латийча. Хьуна хӀунда хета и тӀаккха эвлаяъ? Хьуна хӀунда хета и тӀаккха Делан гергара? Хьуна муха хета и тӀаккха дика стаг? Хьуна муха хета и тӀаккха Делан болх? Хьуна муха хета? Хета ца девзун дела. Хета ца хуун дела, шен Ӏакъидат адаман евзаш йоцун дела, цунах ду дерриге долуш долу питана адамашна юкъахь лелаш долу. Цундела и Ӏамадар, и довзийтар, и хьехар, иза адаман чудиллар, шен доьзална, шен уллерчарна и дерриге хьехар, царна довзийтар, и ду ораммо хьега дезаш долу къа, бала кхача дезарг, вай я цу берте хӀета дахана а хилча, вай я цу заман чӀогӀа герга гӀоьртина лаьтташ хьал а хилча, дуьнен чохь доьдуш долу хьал, тӀаккха вай кечам чӀогӀа хила безаш бу цу хӀуманна. Цундела цу питанах ларбан хьайн чуьра зударий агӀор къаьсттина беш тидо царна тӀехь, божарий агӀор массарна и довзуьйтуш. И вай дийцина долу кхо некъ, и кхо некъ ахь царна, цаьрца лелабар, и кхо некъ ахь царна тӀехь чекхбаккхар, уьш цунах ларбархьама, цу даджал питанах кӀелхьарбовлархьама. Ӏехабалар аьлча юха, Ӏехадалар адаманна, хӀара дерриге вай дуьйцург, дуккха нахана хета цхьа атта шаьш, цхьа атта шаьш цу гӀуллакхах тӀехдевр долуш санна, ша Ӏехалур вац, олий цхьана агӀон. Вукху агӀон ша тӀеӀоттавелча чекхвер ву. Кхечу агӀон шен иштта бес-бесара, ша тӀаьхьахӀуттур вац. Оцу кепара хьежамаш. Ткъа Ӏеха муха лур вац? Ӏеха муха лур вац, ахь сурт хӀоттадехьа, тахана дуьнен чохь доьдуш долчу хьоле, я вайна тӀеӀиттаделла долу хӀуманашка ахь сурт хӀоттадехьа. ИГИШ аьлла, халифат кхайкхайо шаьш аьлла, цхьа нах бевлира вайна. Кхайкхий халифат. Верриге байӀат деш, цига дӀаваха везаш ву, царна байӀат дан дезаш ду, кхайкхамаш а баьржий. ХӀун хилира дуьнен тӀехь? ХӀун хилира дуьнен тӀехь, дийца оьшуш дац-кх ас шуьна, массарна а девзаш ду-кх вайна. Дуьненан массо а маьӀӀера адам а дӀахьаьддийра-кх. ГӀазкхиш, Европа, Америка, Ӏарбойш, нохчий, дуьнен тӀехь массо а меттера. Дуьнен тӀехь массо а меттера адам а дӀахьаьдда ду цхьана агӀор. И дӀахьаьдда боцуш шаьш болччохь байӀат дина шаьш бохуш Ӏаш а бу. А питана дацара иза? Ӏеха ца беллера адам? Ӏеха ца деллера? Деллера. А хӀунда? ХӀунда Ӏеха деллера? Дуьнен чохь мел волчу Ӏелам стага яц цхьа а халифат, дац цхьа а байӀат а. Харцонан дай бу уьш, харцонна тӀехь бу и нах, бохуш, дуьнен чохь мел волчу Ӏелам стага мохь бетташ болуш. Нийса цхьа Ӏелам стаг кху латта букъа тӀехь, цхьа Ӏелам стага ца элира, уьш нийса бу, я тахана а ца боху. Ойла ца йо ахь? Сурт хӀоттае цу гӀуллакхан. Дин дуьнен тӀехь бес-бесара махкашкахь болчу дукхаллица Ӏелам нахана юкъахь цхьа Ӏелам стаг вала ца везара, цхьаъ, шиъ ца вуьйцу хьуна ас, цхьаъ вала ца везара. Уьш нийса бу шуна, и халифат ю шуна, и халиф ву шуна, цуьнан байӀат дан дезаш ду шуна аьлла, цхьаъ вала ца везара. Цхьаъ ца велира. Массо а Ӏелам наха харц бу шуна уьш. Яц цхьа халифат, цхьа халиф вац, цхьа байӀат дац, ма Ӏехало. Массо а Ӏелам стаг бетташ мохь бара. Кхийтира нах? Ца кхийтира цхьаъ а. Цхьаъ а ца велира нахана юкъахь кхеташ, я цу Ӏелам наха дуьйцург дош хеташ, цаьрга ладугӀуш а. А хӀун динчун питана дара? И халифат ю аьлла, и халиф ву аьлла, цхьа шена буьйсанна самаваьлла, цӀеххьана дагадеана цо халиф ву аьлла дӀакхайкхийча, и халиф ву аьлла хӀун билгало яра? И халифат ю аьлла хӀун билгало яра? ХӀун хӀума дара? Муьлха агӀор тӀетовжийла яра? Цхьаллиг цхьа хӀума дацара. Ӏехаделирий тӀаккха адам? ЧӀогӀа делира-кх. Цунах Ӏехабелларш хӀинца дӀахьажахь, ЧӀитарш чохь зударий хӀинца цӀа берзас бу хьуна. Ойла йой ахь, тӀеман юккъе божарий ихна ца Ӏаш, зударий цхьаьна дӀа ца ихира. Кхетий хьо хӀинца, даджалан тӀехь зударий хӀуьттур бу бохучух кхетий хьо? Шаьш чекхадда, хьо мур ма гӀо, хӀей, юхадерза, тӀом бу цигахь, Цу юкъа ца гӀерта зударий, хьо мурджиит ву хьо, кхеравелларг ву хьо, вохкавелларг ву хьо, дин доьхкинарг ву, дӀавала хьо гучара, бохуш, дӀабоьлхуш зударий. Четарш чохь Ӏаш бу хьуна хӀинца. Юха а ца бахкалуш. Шаьш такфираш динчу нахе орца а доьхуш Ӏаш бу хьуна хӀинца. А хӀунда Ӏехабеллера хӀоккхул? ХӀун дара церан тӀетовжа? ХӀоккхул Ӏехабалла питана хила хӀун дара? Цхьаллиг цхьа хӀума дацара-кх. Ур-аттал дуьнен чохь оцу дукхаллица болчу, бес-бесара махкашкахь болчу Ӏелам нахах цхьа Ӏелам стаг а ца ваьллера-кх уьш нийса бу олуш. ТӀаккха а Ӏехабеллера? Беллера. Мелхо а оцу берриге Ӏелам нах бахара-кх уьш харц бу, яц цхьа халифат, цхьа байӀат, цхьа халиф, ма гӀо цига дӀа. Массо а Ӏелам нах бахара-кх иза. Бирий уьш тергал? Ца бира. Хилира нахана цунах питана, дукха чӀогӀа хилира-кх. Цунах хилла долу питана хӀинца дирзина а дац-кх. Цуьнан асарш хӀинца чекхъевлла а яц-кх. Юха тӀаккха цига дӀабахана зударий хӀинца а четарш чохь Ӏаш бац. Мацаллина, шелонна, тӀеюхучунна, Ӏан меттигна а дан хӀума а доцуш. Дуьнене мохь бетташ, цаьрца бала болуш стаг воцуш, царна орца воьдуш адам доцуш. Ӏаш бац уьш. А хӀунда юха, хӀунда? Ӏехабеллера-кх. А Ӏехабалла тӀетовжа иштта цхьа билгалонаш яра цигахь, цхьаллиг цхьаъ ма яцара. Ӏелам нах бакъ бу аьллера уьш, цхьаллиг цхьаммо ца аьллера. Мелхо а массо а Ӏелам стага аьллера-кх, харц бу, ма гӀо цига дӀа. ТӀаккха а Ӏехабеллера? Беллера. ХӀинца хӀокхунах хьо кхаьчча, кху улле, хӀинца вай вийцина волу даджале хьалхӀоттехьа. Вукхунна-м ша халиф ву аьлла хьуна гайта билгало, дийца хӀума, гайта бух, цхьа а агӀо бацара. Я и нийса ду аьлла тӀетовжийла цхьа а хӀума. А хӀокхахь даджале ша Дела ву аьлла, хьуна гайта Делан белхашах дуккха хӀумаш ду-кх. Хьан делла долу да-нанас хьоьга аьлча теша хьо? Вай муха, сан делла сан да велла 20 шо ду, нана елла 40 шо ду. Хьан вола, ма дац. Дела вай со-м, хьан вола. Хьан каш тӀе а вигина, ден а, ненан а, хьан ден дой, вистхуьлуьйту хьоьга. Я хӀотталахь цунна, хьан Дела ву хьуна иза, олу цара а хьоьга. Ма-дарра аьлча, цара олуш дац, шайтӀа ду церан суьртехь, цу латта бохург хьуна хьаладолуш дерг. Хьан ден суьртехь, хьан ненан суьртехь шайтӀа ду хьаладолуш дерг. Ша адам де дой, юха ден до. ДогӀа а доуьйту шена луучий, буц йолуьйту шена луучий, ялта долуьйту. Цунна тӀаьхьахӀиттинарш чӀогӀа хаза Ӏаш бу, цунна тӀаьхьа ца хӀиттинарш чӀогӀа декъаза хьал ду церан. ХӀоккхул яккхий билгалонаш хилча, тӀаккха Ӏехалур вац аьлла хета хьуна. Дуьнен тӀехь мел волу Ӏелам стаг харц бу шуна уьш бохуш, бехча мохь боллушехь, халифат ю бохучарах Ӏехабелла адам хилча. БӀеннашкахь дацара дера, эзарнашкахь адам Ӏеха ца делира. Эзарнашкахь адам Ӏеха ца делира, хӀокхахь ерг халифат ю, хӀара пайхамар йийцина халифат ю, хӀокху верриге дӀаваха везаш ву, байӀат дан дезаш ду бохуш, эзарнашкахь ца Ӏехаделира адам. Делира. ХӀун тӀетовжийла йолуш? Цхьа а тӀетовжийла йоцуш, цхьа а билгало йоцуш. Амма даджале дукха тӀетовжийлаш ю, дукха онда яккхий, дукха чӀогӀа бу-кх цуьнан питанаш. Цуьнгахь долу зераш, уьш дукха чӀогӀа даккхий ду-кх. ХӀинца тӀаккха хӀокхахь адам Ӏехалур дац аьлла хета хьуна. Я вуьшта аьлча, болх чӀогӀа атта бу аьлла хета хьуна. Ӏеха ца вала атта ду аьлла хета хьуна. ХӀинца юха а вай кхетийта далош ду хӀара масал, цхьаьна тардеш ду вай кхетийта дика хӀокху хьолах. Хьал а чӀогӀа кхераме долун дела. Хьолах нах муха кхета сайна дика девзун дела. ХӀунда аьлча цхьана хан чохь сайн а, тахана дуккха нехан йолу ойла сайн а хилан дела. Сайна ца девзаш хьуна, даджал веача, со мича гӀуттур ву тӀехь? Махди веача, уггар хьалха лаьтташ хир ву. Массеран муьлххачуьнгахь хаттахь тахана йолуш йолу ойла ю иза. Амма тӀехӀоттича, тӀаккха хьал кхиниг ду. Махди веача хьо мичахь ву, даджал веача хьо мичахь ву? ХӀинца ца хаьа вайна. ХӀинца тахана хьан долуш долу къамел, аса къамел тӀехь хир вац хьо. Махди хьан гучуваьлча, я даджал хьан гучуваьлча. Цундела кхетийта дуьйцу вай. Хьал, болх чӀогӀа кхераме болун дела. Цу балхана ахь кечам хьалхе ца бахь, Ӏехавала кхерам боккха болун дела дуьйцу вай хӀара. Масал далош. Кхетийта массо а агӀор дика цунах. Со ала гӀерташ хилла долу масал дицделли суна. Иштта бу болх кхераме, цу даджалах берг. Цу хӀуманах ларвала лаххара барам хӀара вай дийцина долу. ХӀара вай дийцина долу кхо гӀулч ю цу хьокъехь, иза йина хила везаш ву хьо. Цунах кӀелхьарвала, цу питанах кӀелхьарвала, хьан цхьа сатесам хила, хьан цхьа дегайовхо хила, хӀара кхо гӀулч вай дехьа йийцина йолу. И кхо гӀулч лаххара барам йина хила везаш ву хьо. Цуьнан куцаш довзар, цунах ларвала бахьана. ДоӀанца дерг, аяташ дерг. Цул тӀаьхьа и тӀехӀоттича хьо муха чекхвер ву техьа бохуш, хьайн сурт хӀоттар цу гӀуллакхана. Кхеравелла, доьзал кӀелхьарбаккха аьлла, догахь доьзалхо ша висина ву, вукхахьа нана ша йисина ю, вукхахьа хӀусамнана ша ю, вукхахьа да ша ву, вукхахьа ваша, вукхахьа йиша бохуш долу дерриге цу хӀуманашка, иштта хьолашца, Цу муьлхха хьолаца хьайна нисдала йиш юй хууш, и муьлхха хьал нислохь, хьо чекхвалар. Хьо, вуьшта аьлча, валар ду-кх иза. Даджал хьуна тӀе нислохь, хӀинца валий бен некъ бац хьуна. Хьуна дийна виса ма лиънехь, хӀинца хьан дин талхош ду хьуна, хаалахь. ХӀинца хьан дин духуш ду хьуна. Хьуна дийна виса ма лиънехь. ХӀунда аьлча хьуна дийна виса некъ цхьана а кепара бац, Делаца ахь керстаналла дина, цу Даджалаца ахь ийман ца диллича. Хьо цунна тӀаьхьа ца хӀоттича. Хьо цунна тӀаьхьа хӀоттахь, иза цӀена керстаналла ду. Динах араваьлла хьо, хӀара Дела ву аьлла. Цундела Даджал хьайна тӀе нисвелча, и кхачаза, и ца кхочуш цхьа а юрт юьсур яц. И хьайна тӀе нисвелча, вала кийча хила везаш ву-кх хьо. И кийча хила Ӏамо безаш бу-кх ахь, хьайн доьзалш, хьайн дукхабезарш, хьайн чуьрнаш, хьайн гонаха берш. И валар тӀеэца кийча хила Ӏамо безаш бу-кх ахь уьш. Хьайна а, цу хьайн гонахьарчарна а чудилла дезаш ду-кх ахь иза. Дийна виса ма лиънехь, хӀинца ахь хӀаллакдеш дерг хьайн дин ду хьуна, хаалахь. И дийна виса бахьанаш хьуна дуккха нислур ду хьуна хьалха. И дийна виса, хӀинца дийна ца висаш ма ца волу, хӀинццехь са дӀадала кийча ма вац со бохуш долу бахьанаш дуй, уьш хьуна чӀогӀа дукха нислур ду хьуна. Делахь кийча хила везаш ву хьуна, чекхвала. И сурт тӀехӀоьттича, хьо муха чекхвер ву? Хьайн цу хӀуманна, и хьал тӀехӀоьттича, хьо муха чекхвер ву? Цуьнан сурт хӀоттош кийча хила везаш ву. Иштта хир ду Даджалан хьал. Цул тӀаьхьа Даджал кху дуьнен чохь цуьнан вахар 40 дийнахь хир ду. 40 дийнахь вехар ву иза. Делахь и 40 де, хьалхарлера де шо санна дахлур ду. Шо санна де хир ду цхьа де. ШолгӀа де буц санна дахлур ду. КхоалгӀа де кӀира санна дахлур ду. КхидӀа хӀинца санна денош хир ду. КхидӀа дисина долу денош. Вуьшта аьлча, цхьа шо сов герга вехар ву-кх иза дуьнен чохь. Ойла йой ахь, мел кӀезиг питана дац иза. Мел кӀезиг хан яц иза. Ванах, кхуза ма кхачахьара иза бохуш, хьо идда ваьлча, хьо ларвала ваьлча, хьо къийлалуш Ӏа ваьлча, ма кӀезиг хан яц иза. Шо сов хан аса питана юкъахь яккха дезар. Ткъа Мадинат, Макки чу воллур вац иза. Мадинате ваха гӀоьртина дӀахьодур ву и цу агӀор, Ухьуд лам тӀе хьала а ваьлла. Цу Мадинате чу хьаьжна, цу Мадинате дӀахьаьжна, эр ду цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиге хьаьжна. Пайхамар хьадисехь дуьйцуш ду шуна хӀара, дика тидо елаш. Пайхамар маьждиге хьаьжна, цига дӀа пӀелг хьажийна ишар йина эр ду цо: «ХӀара Ахьмади гӀишло ю. ХӀара Ахьмади маьждиг ду», — аьлла. Ахьмад вай пайхамар цӀе яра-кх, Товрат чохь йийцина йолу цӀе. Аьлча дешнаш. Цу юкъара коьртаниг юкъара дита аса. Даджало цу Ухьуд лом тӀе а ваьлла, эр ду цу маьждиге дӀахьаьжна: «ХӀара кӀай гӀала, хӀара кӀай гӀала Ахьмади гӀала ю шуна. ХӀара Ахьмади маьждиг ду шуна», — эр ду цо. КӀай гӀала маьждигах бохуш ду цо иза. А хӀинца ойла еш. Пайхамар замангахьа пайхамар маьждиг кӀай дара? Дацара. Цхьаъ. ШолгӀа. Пайхамар замангахь пайхамар маьждиг гӀала ала мегар долуш дара? Дацара. Шиъ. Пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар маьждиг жима хӀусам яра. И кӀай а дацара, поппарх ма дара. Ткъа гӀала цунах муха эр дара? ГӀала муха эр ду, йоккха гӀишло. И олийла хӀетте дацара. А тахана-м ду, тахана сурт тӀе хьаьжча, хьуна дин цхьа гӀала йолуш санна гуш ду-кх иза. Цига ваханчунна кхин дика гина девзаш хир ду иза. Хьо сурт тӀе хьаьжча, цхьа гӀала санна ду-кх иза. Даджало цигахь эр дерг, и ду вайн пайхамар дуьйцуш дерг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А пайхамар замангахь кӀай ма дац иза. Пайхамар замангахь гӀала ма яц иза. ХӀинца кхин цхьа хӀуманна тидам бина ахь? И пайхамар цигахь дийцина дерг, и Даджал вогӀучу хенахь хила безаш болу кечам ма, хӀара ши агӀо а кхочуш хилий. А кхин цхьа хӀума хаьий хьуна? И гӀала хилла-м дика хан ю цунах. Цунах кӀай маьждиг хилла дукха хан йоций хаьий хьуна? Цуьнан бос а хӀинццалц кӀай бацарий. ХӀинца билггал ца хаьа суна, цхьа 20 шо юха хьо ваьлча, цхьа 20 шо хьалха далахь, я цхьа 20 шо хан ялахь, кхин сов хан яц. Иштта цу юкъахь хан ю. Цуьнан кӀай бос бина, цул хьалха можа дара иза. КӀай бос цу пайхамар маьждиган бина, хӀинца берг бу иза, и кӀай бос. И кӀай бос бина, хӀара 120 шо бен хан яц. Цуьнан гӀала хилла, лаьтташ дара кху хьадисехь дуьйцург кхочуш хиллера иза, дика хан яра. Амма цуьнан кӀай гӀишло ала, иза хӀинца кхочуш хилла дацара, хӀинца хӀокху 120 шара юкъахь кхочуш хилла иза. Пайхамар дийцина долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора дош муха кхочуш хуьлуш доьдуш ду гой хьуна кху вай замангахь. Кхечу агӀор хьовсийча, пайхамарийн билгало а дара иза. И бакъ пайхамар хилар. Мичара хаьара пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу шен маьждигахь гӀишло аллал, хӀинца и шегара хӀумаш дуьйцуш хилча, гӀишло аллал доккха и дӀахӀуттур дуй, мичара хаьара пайхамарна 1400 шо хьалха? Мичара хаьара цуьнан тахана 2000 я цу хенаца вай лаьрча, 1400 шо даьллачу хенахь, цу шен поппарх долу маьждиг кӀай бос цу тӀехь хир буй, мичара хаьара пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? И Делера ца хилча. И шегара къамел деш хилча, нисдала йиш ярий кху тайпа дерш? Яцара. Цо шегара дуьйцуш, туьйранаш уьш хилча, нисдала йиш ярий? Яцара. Делера дара и дерриге. И Делера бакъ пайхамар хилар билгало яра иза. Тахана вайна, цо цу хенахь дийцинарг, тахана кхочуш хила вайна гар. Цу хенахь цо дуьйцучу хенахь ладоьгӀуш болу асхьабашна оццул чӀогӀа а дацара иза, тахана вайна санна. Царна и кхочуш хила ган а ца гинера вайна гина долу. Циггахь пайхамар дуьйцуш дерг, циггахь болчу мунепикъ наха аьлла хила а тарлора цу замангахь. ХӀинца хӀун туьйранаш дуьйцу кхо аьлла. Амма и туьйра дац, и баккъал и кхочуш хуьлуш тахана вайна гина-кх иза. Тахана вайна гина-кх иза. Масала, 140 шо хьалха кхелхинчунна ца гинера-кх иза. Вайна гина-кх и тахана. Вай замангахь, нисса вай замангахьа кхочуш хила дӀахӀоьттина-кх иза. Иштта ду хьал. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта и хан шен яьккхина волуш волуш, иза Даджал и шена тӀехӀоьттина адамца, цу адамца иза юха Палестин агӀор дӀахьадур ву. Къудс маьждиг чу гӀур вац иза, цу чу воллур вац иза, амма Палестине дӀагӀур ву иза. Ткъа бусулба нах Димашкъ, Дамаск олу цунах Сирера, цу гӀалахь дӀагулбелла хир бу, уьш ша хӀинца Ӏуьйра ламазе хӀитта кечбелла болуш, Махди волуш хьалхаваьлла, царна цхьа тамашийна кхайкхар хезар ду. ЧӀогӀа тамашийна кхайкхар догӀур ду царна хӀинца, хӀорш ламазе хӀуьттуш бохкуш болуш. Догахь хьагулбелла жуьгташца, цунна тӀехӀиттинчаьрца Даджал Палестинехь, уьш Палестин чу бахана болуш, Махди шен эскарца Сирехь, Дамаск олучу гӀалахь, цига дӀагулбелла хӀорш болуш, Ӏуьйра ламазе маьждигехь дӀагулбелла бохкуш, ламаз дехка гӀерташ кечбелла болуш, чӀогӀа тамашийна кхайкхар хезар ду царна. И хӀун кхайкхар ду, тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.